Ureueng aneuk muda, oh, pulan tetro meulasah taeu-tawa that. Hayya 'alal falah. Na nyang kheun ka geuwoe lom Bang Irwandi, Pak. Ipike su pesawat Irwandi. Allahu Akbar, Allah. Nyan bèk an ureueng i rumoh geuneuk jak u meulasah, nyang ka trok meulasah keu awak. Na nyang ka geudong bak pintoe pageue geudeungoe, geupike kujak peue bèk, kujak peue bèk, geugisa keu awak. Itanyong lé ureueng hana neujak u meulasah, hana peue that takarat. Ipak i meulasah teungoh geutarek nyawöng peue that jampu masalah. Ya, lakoe saleh, lakoe saleh hana geujak u meuseujid, hana meuteumeung jak ka mugreb, ka teulat geuwoe. Tapi di rumoh aktif menjadi imam, nyoe keuh nyang taharap. Rumoh kadang-kadang hana rayeuk, Teungku, tapi rumoh ubeuet na seumayang lam rumoh cukup mantap. Igob ubé raya rumoh, tapi hana seumayang lam rumoh. Teuh mugreb, TV su, su LCD, su DVD, su hana kateupeue-teupeue, su musik. Itu nyoe rumoh nyang ubé nyoe sagai. Rumoh bantuan pat nyang ka raya that. Kama 2 meter siteungoh kali 3 meter. Lheueh tapeuduek lemari ngon teumpat éh, pintoe nyoe buka. Payah teubiet rot jeundela teuga. Hanjeuet buka pintoe, takeutulak keunoe, keunong lemari, tageusé lemari keudeh, keunong bak éh. Buka jeuet, meunoe, meusirong teubiet. Ya kan? Tapi na seumayang nyang cukup mantap. Igob watée mugreb, ileueng ambal lam rumoh. Igob ikeue bak ruangan tamu ileueng ambal. Yum ambal gob. Sijuta tujoh reutôh. Siôn. Sijuta tujoh reutôh. Itu nyang hana meucéh ambal, tabloe plastik itam, 1700 simeter. 6 meter tabloe, leubeh 2 meter. Karena kama 4 meter, leubeh 2 meter, jeuet pageue palang mon ngon WC. Watée mugreb, lakoe ka siap, keunong ija krong, keunong bajée teuluk beulanga, ija krong teuluk kanat. Hana ija ridak, mita ija anduk siôn, lhat bak takue. Geukheun bak peurumoh, "Hai ho teuh?" Peurumoh teungoh geutui seumayang, "Nyoe pat ko?" "Bak mon." "Peue tapeugah?" "Teungoh kutui seumayang." "Bagah, bagah, beuh, tajamaah." "Gét." "Ngak le pahala bacut." "Gét, gét neupreh nyan." Beudôh peurumoh sab geutamong laju, geusok silop lom peurumoh, sab geusok silop hinan, pluek geutamong geudong likot lakoe, geupakèk teuleukom. Lakoe ka geudong ikeue, sab. Peurumoh teungoh geupakèk teuleukom. Lakoe nyang muphom, lakoe nyang saleh, lakoe nyang bisa membimbing, sab dia akan berputar, sab geukalon ateueh muka peurumoh. Keupeue geu-eu ateueh muka peurumoh? Kadang na ôk iteubiet rak binéh, bateue seumayang. Kadang cara tom aurat geuikat keunoe bak takue keung-keung ban saboh luwa, bateue seumayang. Itulah tujuan suami nyang saleh. Na nyang watée geu-eu lé lakoe wang geu-eu ateueh muka, di peurumoh geutôb muka-muka. "Alah keupeue geu keunoe malée gok-gok?" Lakoe jeuet keu imum, walau hana jeuet keu imum gampông, tapi bisa menjadi imam di rumah tangga. Nyoe paleng kureueng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. أما بعد، hadirin wal hadirat, syedara-syedara seiman, sekeyakinan, sebangsa dan setanoh ie. Mari banbandum sigala jeuneh pujoe geutanyoe puwoe keu hadirat sidroe Po teu Allah. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe, nikmat geupeulahé Nabi Muhammad dan geupeugét geutanyoe keu umat Muhammad. Nyoe kheueh nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Dilikot nibak nyan geuboh bak geutanyoe nikmat iman dan geuboh nikmat Islam. Dudoe barô geuboh nikmat-nikmat nyang laén. Dilikot nibak nyan seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama-ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin serta ulama-ulama mutaakhirin dan ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat ubena gurée-gurée banbandum, teungku-teungku sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet, yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid dan Imum Meunasah beserta imum-imum rawatib, yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik gampông nyoe beserta perangkat desanya, yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh unsur Muspika, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat, istimewa kepada panitia dakwah dan seluruh jajarannya. Penghormatan lôn tuan yang terakhir kepada teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe na kheueh acara nyang tapeugét nyoe dalam rangka tapeurayeuk uroe lahé Nabi geutanyoe. Bék na tujuan nyang laén. Sebab suasana lawét nyoe teungoh kampanye. Bék enteuk ka yue tuléh, ka tuléh yue peugah bak lôn nyoe soe tapiléh ukeue. Meunyoe bak lôn neutanyong hana tusoe peugah, watée lôn eu bak spanduk ituléh, teuta eu mandum tujuan beuseunang bansa Aceh, beumulia ureuëng Aceh ukeue, beumeurtabat ureuëng Aceh. Ho-ho nyang tatanyong, ho nyang tadeungoe bak caleg-caleg nyan lagée nyan teuh. Meunyoe meunan talakée bak Allah Taala, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi beumeunang mandum kali nyoe sigoe." Sebab mandum gét tujuan. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe lôn tuan pih sangat leumoh that-that nyoe. Bak lôn tuan duek tanyoe cit karab meuhi teungeut bak lôn duek leumoh that, su-su hana gét paih. Nyoe kon su thon hana göt, su lông hana paih. Karena tiep-tiep malam, nyoe tanyoe ban lôn tuan woe dari Banda Aceh. Dari Banda Aceh tanyoe lôn gisa keudeh Cot Trueng tanyoe. Keubeutulan na ureuëng lôn jak intat lom ureuëng u Cot Trueng. Dari Cot Trueng gisa lom keunoe tanyoe. Teungku-teungku imum ka hék geupreh lôn tuan inan bak simpang nyan. Nyoe lôn keumeuk sampaikan biôk mantong teuntang keuleubihan Maulid nyang taperingati nyoe. Meusi na ureuëng tanyong, ata hana tatuoh ureuëng Aceh nyoe trok bak inoe hat mantong teumanyong. Geutanyong teuntang Maulud. Teungku, na hadih Maulud Nabi? Tanyong nyan geutanyong. Na hadih Maulud, na ayat Maulud Nabi, nyan tanyong. Seubeunarnya uroe nyoe meunyoe geutanyoe di Aceh nyan teumanyong cukôp brat bangai. Pakon cukôp brat bangai? Ubé-bé raya hadih dum. Toh hadih? Inoe di Bireuen tu nyan tumin, nyan hadih nyan. Nyang keu nyan laju hadih. Watée ta-eu tée buleuen Maulud bak dayah tu geukhauri Maulud. Barokon bak Darul Istiqamah almarhum Abu Kasim TB, adak sampoe jinoe lôn tuan rasa pih mantong khauri Maulud, nyoe ulama-ulama rayeuk. Di Samalanga geukhauri Maulud, di Panton Labu dayah Panton geukhauri Maulud, Lhok Nibong khauri Maulud, dayah Abu Kuta Krueng khauri Maulud, Abati Babah Buloh khauri Maulud, di Cot Trueng khauri Maulud. Mantong tanyong hadih inoe. Tanyoe teuh tajak bak khanduri gob, bék tanyong lé gob teuma guwan. Teuh tajak bak khauri gob, tanyong nyoe si kaméng, nyoe na neuboh lada, na neuboh campli, na neuboh bawang, nyan tanyong. Tugaih tanyoe ha habah ôt. Ék ta-ôt, ta-ôt, ha ék ta-ôt, teuh alét ma teuh. Ata ka lheueh gob tagun tinggai tapajoh teuga. Aci neu lôn keumeuk peugah seucara akal mantong. Meusi geutanyong bak lôn lé ureuëng. Lôn hana malém kuhai kujaweueb peurtanyaan droeneuh. Meusi neutanyong meunoe, "Teungku, Teungku kheun saboh hadis nyang geupeurintah lé Nabi geuyue khanduri Maulud." Meunyoe bak lôn neutanyong meunoe lôn jaweueb, hana hadis. Meunyoe hana hadis Teungku, Teungku kheun saboh ayat Quran nyang geupeurintah lé Allah geuyue khauri Maulud. Lôn jaweueb ilôn hana ayat. Meunyoe hana ayat Teungku, keupeue cit neupeugah khauri Maulud? Keupeue cit ureuëng nyoe geukhanduri Maulud? Jinoe lôn jaweueb lé lôn. Droeneuh meunyoe nyan neutanyong bak lôn, lôn balah tanyong. Ci neukheun saboh hadis nyang geutham khauri Maulud. Atawa neukheun saboh ayat nyang geutham lé Allah han geubi khauri Maulud, ci kheun. Oh, hana ayat, Teungku, hana hadis. Meunyoe hana ayat geutham, hana ayat geutham, hana hadis geutham, geuyue pih tan, geutham pih han, tapeubuet laju. Geuteu'oh lé sidroe ureuëng, meunyoe hana geuyue, Teungku, han jeuet tapeubuet, hai geutham pih tan. Meunyoe meunan Teungku, cukôp le meunyoe tapareksa buet nyang tapeubuet lam donya nyoe, hana geuyue dan hana geutham, Tuhan silakan peubuet. Bék lé lôn keumeuk tanyong bak droeneuh, na meurumpok ayat Quran nyang geuyue jak u blang nyoe Tuhan? Atau hadis nyang geuyue jak u blang na? Pergilah kamu ke sawah, jangan lupa ta-ateueng. Meunyoe na kiong, bék tuwoe piléh kiong, ba racôn Roundup. Untuk racôn naleueng, samponi ngon racôn kiong. Na hadis, na ayat. Hana. Meunyoe meunan meunoe jih. Bék lé nan deungoe mi. Amphon sante ka keunoe. Droeneuh nyang na neuba aneuk miet, ci peuseungab aneuk miet lé, meuhan na paih tapeuhaba. Neu-eu nyang na, nyang ipiep dot, neujok dot. Nyang ipiep di, neubi di. Nyang watée neubi dot ngon neubi di, hai tem seungab, neucok, neugiduek. Ha? Pane maté, manok saboh-saboh umpung giduek aneuk nyang hana maté. Neu-eu enteuk asai karab maté neupinah lé. Ka, ureueng inong pat. Tamong nyoe, tamong mi u dalam. Ah, u dalam pat bak teungoh, kosong. Ah, tamong duek ju. Na ureueng inong lam bak jalan. Droeneuh mi jeuet inan. Ah, meunyoe han jeuet inan, keudeh ucok badan ya duek. Taroh teumpat ubé raya, ureueng i luwa geuduek. Ah. Buka cit duek ju hana peue. Buka lé keuneuk. Nyoe talawan akai ngon akai. Ya kan? Boh jinoe kan? Menurut pendapat ulama sufi, ureueng-ureueng saleh kan, buet nyang tapeubuet lam donya nyoe asai bermanfaat u akhirat, silakan peubuet. Terkecuali buet nyan nyang hana manfaat u akhirat. Nyan barô desya tapeubuet. Aci neueu buet nyang bermanfaat u akhirat. Meusi ceurita that nyoe jak u blang. Jak u blang na manfaat u akhirat? Manfaat. Tajak u blang tapula padé. Keupeue padé nyan? Padé nyan ngat na breuh. Keupeue breuh nyan? Breuh nyan ngat tatagun bu. Keupeue bu nyan? Nyang meunyoe tateumanyong. Keupeue bu nyan? Ngat tapajoh. Keupeue tapajoh bu? Ngat teuga tuboh, ngat ék taibadat. Meunyoe meunan jak u blang hana salah. Walau hana ayat, hana hadis. Aci neumita ayat ngon hadis nyang geupeurintah geuyue ék u. Na? Hana. Tapi apa efek, apa hikmah dari ék u nyan? Sidroe ureueng geujak ék u meunyoe geupot u tuha geupeureulée u nyan keu santan. Santan nyan ngon tagun gulée, ngon tagun kuah. Kuah nyan ngon pajoh bu. Bu nyan ngat teuga tuboh lagée haba bunoe ngat ék taibadat. Meunyoe meunan, ék u nyan meunyangkot cit ngon masalah keu ibadat bunoe. Hana masalah, silakan ék u. Atau sidroe ureueng geuék u muda, geujak pot u muda, keupeue u muda nyan, ngat mangat geujieb, ngat sehat tuboh dan sebagainya. Meunyoe meunan hana salah ék u. Ka hantom tadeungoe ureueng geuék u tatanyong bak ureueng ho nyan, kuék u, peubuet cong bak u, kujak mita sinyal HP. Ka hana? Ah, meunyoe meunan ureueng peugét jalan. Nyang ureueng geupeugét jalan. Jalan nyan na manfaat u akhirat. Watée gét jalan, ureueng mudah geusilaturahmi. Watée gét jalan, mudah geujak bak ibadat. Watée gét jalan, mudah tajak saweue syedara teusakét. Meunyoe meunan peugét jalan nyan hana salah ngon agama, manfaat keu agama. Mudah bak ijak gob, na pahala ureueng peugét jalan. Jak u laôt, na eungkôt, na eungkôt, ngon pajoh bu lagée haba bunoe teuteupeu saban cit ceurita. Geutanyong teuh lé ureueng, geukheun lé ureueng. Meunyoe lagée nyan cara teungku, hana buet lam donya nyang hana manfaat. Na, na, ci neueu buet nyang hana manfaat u akhirat. Ureueng meu'en bola na manfaat u akhirat. Meu'en bola na manfaat u akhirat? Hana. Ikheun lé aneuk miet muda olahraga. Keupeue olahraga nyan? Ngat sehat. Ureueng sehat hana musti ngon olahraga. Dum ureueng olahraga pih tamong rumoh sakét. Tapi malam nyoe tapeusapat ureueng malam nyoe, tatanyong padum droe ureueng nyang olahraga. Padum droe takheun na ureueng olahraga meulimong, dum ureueng hana olahraga, tapi sehat. Dan keusehatan ngon awak kon ngon awak olahraga. Meunyoe ngon olahraga, meusti meu'en bola ngat sehat ureueng. Cukôp mudah. Watée geujak sidroe ureueng bak dokto sakét, itanyong dokto, "Peue sakét?" "Sakét hana ék lôn beudôh." "Oh, neumeu'en bola mantong, ngat sehat." Ya kan? Satu. Neupeubuet eko, yo, bang. Satu. Bacut teuk. Keupeue neuk eu keudeh droeneuh nam phom? Ka? Meusti ipeugah ngat sehat. hana musti meu'en bola. Ureuëng sehat, olahraga, seumayang nyang ngon seumayang sehat ureuëng. Alasan ureuëng meu'en bola ngat iteubiet reuôh, seumayang beujeumot iteubiet reuôh. Geupeugah lé ureuëng han item teubiet reuôh taseumayang nangku. Lhée rakaat seumayang, pane teubiet reuôh, ci seumayang meu-200 rakaat. Tameu'en bola na ban taplueng iteubiet reuôh laju. Hana, 2 jeuem tameu'en bola baru ipo reuôh. Aci seumayang 2 jeuem. Mah hana teubiet reuôh ka nangku, yue kipah angén taduek, aci meu'en bola lam kipah angén, pane teubiet reuôh. Peulon kipah angén, seumayang ju meu-200 rakaat. Nyoe kan meuôh teubiet geunteuk-geunteuk ipo. Untuk sehat hana musti meu'en bola. Itanyoe rumoh droeneuh ureuëng inong beudôh beungoh cok peunyampôh seumampôh lam lampôh rumoh. Meusi ubé lampôh meulasah nyoe, taseumampôh watée poh-poh 9 ka tarek uroe, neusampôh neupeugleh rumoh, ipo cit reuôh. Ikamoe-kamoe agam nyang na peurumoh teumbon bacut tée beungoh cok peurumoh beuet-beuet, iteubiet reuôh. Meunyoe roh dua boh peurumoh bandua itabeuet cit geunteuk-geunteuk ipo. Hana manfaat. Oh, meu'en bola nyan hana manfaat, malah maksiat. Uroe nyoe ipeugét lapangan futsal, nyang kaya-kaya geupeugét lapangan futsal, lam blang peugét, geubloe tanoh peugét. Nyan cukôp raya dosa. Awak ipeugét phon raya dosa. Imeutaroh nyan. Oh, hana imeutaroh teungku, futsal poh 4 malam mantong ureuëng meu'en. Ék na hai meutaroh, ikai bucong kai meutaroh. Hana soe ilham nyang poh-poh 4 malam nyang meu'en bola. Bola sampai poh 4 ék ipiôh, seumayang taraweh poh 12 tapiôh, teumeunak ureuëng saboh gampông, imeum-imeum itiek lam lueng. Nyan, tapi meunyoe meu'en bola sampai beungoh jeuet. Alèh nyan meu'en bola sôk siluweue puntông, buka aurat, dosa rayeuk, meutaroh. Meunyoe bak meu'en bola, reubah, tuam, patah aki, puléh aki nyan, ukeue meu'en lom. Tapi meunyoe seumayang, tuam, patah aki nyan sang geuteumeunak, maté ma geuh han seumayang lé. Dan hana ureuëng awak seumayang patah aki. Tapi dum ureuëng beu-o seumayang. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan buet-buet lagée nyan hana manfaat keu akhirat. Dosa watée tapeubuet. Meunyoe meunan silakan nyang laén peubuet laju. Meunyoe meunan hadis Nabi hana musti beuna keudeh. Meusti hana teungku, asai hana geutham silakan peubuet. Maulid Nabi ci neu. Nyoe lôn ceurita keu Maulud Nabi, pakon tapeugah khauri Maulud. Bak saboh watée Nabi geuhijrah dari Meukah u Madinah. Jadi dari Meukah u Madinah nyan sekitar 400 kilo. 400 kilo. Meunyoe tajak lôn tuan rasa, meunyoe tabandeng-bandeng dari Tualang Cut, meunyoe tabeudôh, Banda Aceh. Nyan dub jiôh Meukah Madinah. Watée trok Nabi u Madinah, geukalon ureuëng Yahudi, watée nyan na Yahudi di Madinah, peureute Bani Israel. Nan tu'oh Bani Israel? Awak Israel. Awak Israel nyang prang-prang Palestina keunan. Nan tupat? Palestina lewat Cekju keudeh lom. Awak Israel nyan Bani Israel geukheun lam Quran. Rupanya Yahudi awaknyan ipuasa. Mandum ipuasa. Watée trok Nabi u Madinah. Watée puasa Nabi geutanyong bak awak Yahudi nyan, "Keupeue ka puasa awak kah uroe nyoe?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Uroe nyoe uroe Asyura." Na muphom Asyura mi? Nyang keujeuet beujeuet bahasa Arab. Bahasa Arab, wahidun, satu. Ka nyoe? Nyoe wahid satu. Keunoe neu. Nyoe. Wahidun, satu. Isnani, dua, salasatun, tiga, arbaatun, empat, khamsatun, lima, asyaratun, Asyaratun 10. Peubuet tujoh. Sab'atun tujuh, samaniyatun delapan, tis'atun sembilan, asyaratun 10. Nyan bahasa alang damon jameun bak tabeuet kan. Nyang gura nyang keu gara-gara hana tameurunoe bahasa Arab. Itanyoe nyan bahasa Arab bak kitab damon, wahidun ju, jidari wahidun nyan. Nyang aneh meunoe Teungku, huruf paling terkecil keu na jih dimiyueb satu pata. Nol kan? Keu nol, bahasa Arab hantom tameurunoe nol tu. Puata nol. Kebetulan watée lôn tuan jak haji 2014 Teungku. Mi aneuk miet lôn tuan ka geuék keudeh u ateueh, rupanya aneuk gunci bak alengon geuh, bak hotel di Meukah. Nyan, aneuk gunci bak alengon. Jadi bak aneuk gunci nomor kama nyan ituléh meunoe 075. Lumbôi kama, keunan bak hotel meunan, bék salah tatamong kama gob. 075. Geukheun lé mi aneuk miet lôn, neujak cok siat aneuk gunci bak awak Arab nyan, bak resepsionis bahasa bak awak nyan, bak awak hotel nyan, bak awak jaga-jaga gunci. Lôn tanyong, kareuna hideh ka ureueng inong ngon ureueng inong geuéh, ureueng agam ngon ureueng agam kan, bilék sapat-sapat na. Jadi, lôn tanyong padum lumbôi, 075. Lôn ék lift, lôn treun u yup. Lôn jak meurumpok teuk awak resepsionis. Lôn neuk lakée di Teungku, 075. Meunyoe tujoh kan sab'ah. Meunyoe limong khamsah, sab'ah khamsah, tujoh ngon limong ka jeuet takheun. Bak kosong, hana tu'oh kheun, meumumang uteuk. Hana lôn tu'oh kheun 075. Lôn peugah bak awak Arab nyan, "Hai, hai, lôn peuleumah, lôn peugah teuk bulat jaroe meunoe, sab'ah khamsah." Peugah bulat. Watée lôn peugah bulat meunoe, icok nomor gunci 575 ijok. Watée lôn eu lumbôi, 575, lôn peugah bak awak Arab, "La, la, la, kon, kon, kon." Dudoe lôn peugah, "Ya, hai, keunoe ka eu, ha, bulat." Ha, lôn peugah bulat, lôn peugah sab'ah khamsah. Atas that ijok. Dudoe lôn pike, oh, ka beutôi bulat limong basa Arab. Aci neueu bak Quran, limong kan bulat kan? Ah, meunyoe nol basa Arab kiban? Kan titik kan? Meusti 100 atau 10, sab angka 1 titik, ka meunan. Teuma nol titik, kiban taneuk peugah bak Arab meukan taculok lam mata ai. Hana tu'oh kheun, aléh kiban bak lôn dong-dong, lôn eu polpen inan bak jih, lôn cok polpen, lôn peugah teuk. Ikheun bak lôn ngon basa Inggréh ikheun, "Zero, zero," ipeugah. Basa Inggréh. Ilôn beh hana kutu'oh, "Yes," kuthot. Icok ijok teuk bak lôn eu nyan ka beutôi. Ya, ya, naam, naam lôn peugah. Icok imat bak jaroe lôn, ihu ipeuék lôn lam lift. Watée trok lam lift, itanyong bak lôn, "Man ismuk?" itanyong. Soe nan ni, Mak? Lôn peugah, "Abdul Wahid bin Abdul Wahab." Pak geuchik bunoe, Wahab rab bin Wahid geukheun. Mubalek, hana masalah nyan. Kalau peugah pak geuchik, tanyoe manusia. Manusia cit salah. Ha, nyang keunan laba tanyoe bak jeuet salah. Kan deungoe lé, hana masalah nyan. Ha. Rupanya kan, tanyong lé awak Arab nyan bak lôn, "Man ismuk?" "Abdul Wahid bin Abdul Wahab," lôn peugah. Itanyong, "Min aina?" "Aceh, Aceh," lôn peugah. "Aceh tsunami." "Oh, antum mafhum bi tsunami?" "Mafhum, mafhum," ya. Ipèh-pèh bak bahu. "Abdul Wahid bin Abdul Wahab." Lôn tanyong bak jih, "Man ismuk?" Soe nan? "Abdul Qadir," ipeugah. Ah, Abdul Qadir. Lôn pèh bak bahu, "Oh, Bang Qadir tu." Hai jih pane teupeue nyan. Ha, kan? Jadi, watée lôn peugah lôn Abdul Wahid bin Abdul Wahab, ipèh bak bahu lôn lom, "Taib, taib, taib." Kupeugah lôn, "Kon taib, Wahid, hai." Rupanya taib nyan bagus bahasa dia. Bagus, bagus, bagus. Ikheun bak lôn, watée lam lift, "Ismuka ka ismun Nabi." Nyan ikheun, nan droeneuh lagée nan Nabi peugah, nan lôn lagée nan Nabi peugah. Ah, aci neueu keu nyoe kan. Bak Dalail Khairat. Na ureuëng jeuet Dalail lam kawan nyoe? Ah, ci tanyong bak ureuëng Dalail. Kan na Asmaun Nabi kan? Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan na inan. Nan Nabi Miftahul Jannah kan? Ah, aleuh nyan Ahmad, Hasyir, nan Nabi macam. Di antaranya Wahidun, ya. Wahidun sallallahu alaihi wasallam. Jeuet teungku lam Dalail. Jadi Wahid nyan nan Nabi. Maka ipeugah bak lôn, "Ismuka ka ismun Nabi," nan droeneuh lagée nan Nabi. Itanyong bak lôn, "Kam ismun Nabi?" Nyan itanyong. Padum boh nan Nabi, peugah bak lôn. Sira lôn dong meulôn atô teuh Ahmad, Muhammad, Hasyir, Miftahul Jannah. Abéh lôn atô nyan teungoh atô-atô nyan sikhan ipéh-péh lom bak bahu Taib, Taib. Pane Taib? Wahid lôn peugah. Jadi watée trok watée, ya, sab, icok ngon kunci buka, watée buka ka teuhah, lôn peugah bak jih, "Jazakumullahu khair, ila liqa, ma'as salamah." Mudah-mudahan Allah geubalah kebaikan gata. Mudah-mudahan tanyoe meurumpok lom. Ipeugah bak lôn, "Afwa, afwa, afwa," ipeugah. "Sama-sama, sama-sama." Lôn tamong laju lam kama, lôn jingeuk ka jiôh jih baru lôn teubiet. Pakon? Han kujeuet dong lé nyan, kutakot panyang lom tanyoe han jeuet ulée. Mai tanyoe ka mita akai cit bacut. Buka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang lôn teungoh peugah bunoe keu asyara, nyang keujeuet peureulée beujeuet bahasa Arab. Na ureuëng Aceh sisat i Arab. Watée sisat hana geutuho jak. Ka sisat hana geutuho jak, meugeudong teuk geuneuk tanyong jalan. Jalan geuneuk woe u bilék nyan, u kama bak hotel. Hana geutuoh tanyong. Dudoe geudong meugeuseumiké teuk jalan, kiban cara tatanyong jalan. Rupanya bak simalam na geujak dakwah. Tinggai geuh keu teungku peugah makna Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah jalan yang lurus. Rupanya tinggai geuh jalan ihdinas siratal mustaqim. Meugeucukéh di awak Arab, geucukéh bak bahu geukheun bak awak Arab, "Ihdinas siratal mustaqim." Geuyue tunyok jalan. Meumumang di awak Arab. "Ihdinas siratal mustaqim," lé geukheun. Isoe lé awak Arab, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Geutôi geuhnyan, "Amin." Padahai peureulée tanyong jalan ho. Jalan di Arab tarek ikheun. Tarek. Nyang peulisi-peulisi Meukah lôn kalon Teungku, nyang meusti taduek bak jalan, meusti taduek aju lam meuseujid, nyang watée beukeunong bak rauh ineuk jak ikheun, "Haji, tarek, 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 tarek." Nyang tarek nyan bék duek bak jalan. Nya, tarek, tarek. Na ureuëng Aceh watée kheun, "Haji, tarek, tarek," geuteugom jaroe peulisi meutarek tu. Rab itu mok geuh. Buka kon nyan lôn keumeung peugah. Hai. Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi, "Pakon ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe uroe Asyura." Asyura adalah uroe ke-10 daripada buleuen, uroe ke-10. Atau meunyoe basa tanyoe, 10 uroe buleuen, mangat muphom. 10 uroe buleuen daripada buleuen Muharram. Pajan buleuen Muharram nyan? Óh lheueh uroe raya haji kan, Dzulqaidah, Dzulhijjah, Muharram, barô Safa, barô Maulud. Nya, ka lheueh ka nyan kan? Tahun baru meunyoe basa tanyoe. Rupanya uroe nyoe uroe 10 Asyura. Teuma pakon 10 Asyura? 10 Muharram nyan cukup le peristiwa. Meunyoe lôn atô malam nyoe habéh tapeugah enteuk. Le that-that peristiwa 10 Muharram tu, insya Allah dalam Muharram tapeugah teuga dakwah, lôn peugah. Alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam, akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh nyan bak ngon lam nyang keujadian nyan 10 Muharram, akhraja Yunus min batnil hawat, teubiet Nabi Yunus 10 Muharram, kasyafad dari an Ayub, geupeupuléh Nabi Ayub 10 Muharram, akhraja Yusuf minas sijjin, teubiet Nabi Yusuf lam peunjara 10 Muharram. Cukôp le Teungku. Ghufira li Daud zambihi, geupeuamphon desya Nabi Daud. Wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui. 10 Muharram. Nabi Ibrahim itiek lam apui lé Namrud. Palak Raja Namrud kareuna Nabi Ibrahim geujak peuanco patong, icok jitiek lam apui, ubé raya ipudeb apui. Ipeugét lagée gando, ipasoe u dalam, itarek, ngieng teubapo Nabi Ibrahim. Teungoh meulayang-layang Nabi Ibrahim di udara, Allah geukheun bak apui, "Wa qulna ya nuru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Api, jadilah engkau api yang dingin dan jadilah penyelamat kepada Ibrahim. Rupanya teungoh meulayang-layang Nabi Ibrahim, malaikat blum lam syeuruga geutamong. Geujak cok kurusi lé malaikat, bluk geusak bak punggong Nabi Ibrahim. Teuduek Nabi Ibrahim ateueh kurusi. Hana payah peugét partai gobnyan na kurusi. Keu lagée geutanyoe, hék peugét partai nyoe, hék peugét partai jih bak peureulée keu kurusi, óh ujong ka lam rumoh sakét, keudeh. Blum Nabi Ibrahim, nyan keuh bak 10 Muharram teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Rupanya, di antara peristiwa 10 Muharram nyoe nyang berkaitan lagée lôn keuneuk peugah tanyoe, Falaqallahul bahra li Bani Israil. Geuplah laôt keu Bani Israil. Nyang keu awak Yahudi nyang geuplah laôt di Tuhan. Teuh geuplah laôt, ibeudôh Fir'aun ilét Nabi Musa. Gara-gara geudakwah. Geubeudôh geujak dakwah keu Fir'aun, i Nabi Musa. Geukheun bak Fir'aun, "Fir'aun, asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Iseuôt lé Fir'aun nyoe basa geutanyoe kaya, "Lét ku keujak." Keu Fir'aun geudakwah, rupanya Fir'aun teungku han ék deungoe dakwah. Benci keu dakwah. Makanya akan lahé model-model nyan. Fir'aun seorang pemimpin, tapi dia tidak mau menerima dakwah. Bak tanyoe akan lahé model nyan, teungku. Pemimpin-pemimpin yang benci keu dakwah. Ci neu-eu tanyoe uroe nyoe, nyoe lakée meuáh ilée phon. Ci neu-eu contoh tanyoe. Uroe nyoe watée tapeugah dakwah, ci neuundang ureuëng rayeuk-rayeuk, teungku, kok payah jak. Taundang wali kota, tée mulod dakwah, hana geujak. Tée taundang, peue kheun lom, MPU, peue nyan ikheun nyang maju, dinas syariat. Kadang-kadang di dinas syariat Islam beu geujak. Tapi meunyoe kampanye, hana meusoe-soe jak. Mandum jak. Trok keunan dong, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, hidup, hidup." Ya kan? Sang kan meunyoe dub ureuëng sayang cinta keu partai uroe nyoe, meunyoe cinta keu Nabi Muhammad, dub nyan ka jeuet. Neusayang keu Nabi Muhammad, neusayang keu Islam, dub sayang keu partai, ya, ka jeuet. Awak sayang keu partai uroe nyoe item meulho, tapi-tapi keudroe-droe bak ibela, nyan sang-sang bak ibela, ureuëng nyang ibela nyan ka teuntée that beutôi. Ipeugah salah gob, padahai gohlom teuntée nyang tabela nyoe beutôi, ureuëng nyang tapeusalah jih salah. Kadang ureuëng nyang tapeusalah jih beutôi paki. Yang namanya manusia, manusia nyan kon na até, até bahasa Arab kalbun, arti kalbun bertukar, mubalek-balek, até manusia mubalek-balek, uroe nyoe ipeugah meunoe lusa ipeubuet meudeh. Adak meusangkira dub nan sayang teuh keu Nabi Muhammad, item meulho ureuëng, item timbak sabe keudroe-droe uroe nyoe gara-gara bak ibela sidroe kandidat. Adak meusangkira ibela Nabi Muhammad dub nan cukôp hayeue teungku. Hinoe tanyoe di Aceh gara-gara han saboh bajée teuh tasok, cok beudé timbak lawan. Padahai meunyoe tatem bahkan meunyoe ngon kon nyang kafé han tajeuet timbak. Ci neu-eu contoh. Indonesia barosa gabuek dua goe goyang Indonesia, ubena ureuëng di Aceh, iho Jakarta geujak demo. Peue ata demo? Demo jak tuntut si Ahok lé pap jih. Sidroe si Ahok goyang saboh Indonesia. Nyang sabe keudroe-droe teuk enteuk hana paih cok beudé timbak. Si Ahok nyan pakon han tacok beudé, tueng bak ulée seuleusai masalah. Han tajeuet teungku. Han tajeuet. Meunyoe jih han tajeuet. Nyang sabe keudroe-droe watée barakon tamuwa-wa pakon tajeuet. Kan cukôp aneh ureuëng Islam ureuëng. Nyoe hana lôn peugah saboh-saboh partai, meunyoe tapeugah saboh-saboh partai, takot kèe-kèe ureuëng woe. Cit ka meunan akai awak tanyoe. Ya kan? Ladôm na ureuëng thèe, Teungku Hambo peusimban. Iganya lheueh geukheun ka habéh urusan, kèe ka meuramah aku teuh kuwoe. Nyan, eh? Ladôm na ureuëng peugah, Teungku peugah keu agen sabu-sabu beusimban, Teungku. Agen sabu-sabu na beudé. Ngon peulisi lawan, mang ngon lôn teuk hana beudé. Kèe geujeuet. Oh, geusuon that keu droeneuh Teungku hana beuhe sagai, Teungku pura. Meunyoe beuhe droeneuh, cok mic, ék droeneuh. Han tajeuet. Ngon peulisi lawan agen sabu-sabu uroe nyoe nyang ka jaringan internasional na beudé, Teungku. Watée iteumeung ipeureulat ureuëng jih ndeue, AK-47 sajan. Pistol iteumeung. Itimbak, polisi itimbak. Pulang lôn hana beudé. Kecuali kèe na beudé, kèe meunimi awaknyan pistol nyan kèe kujeuet. Lheueh tapeugah nyan tatijik ju meunimi, yo, peuduek timbak, yo, drrrr, tahambo ju. Bukai lé. Teuma pakriban siat kèe sabu-sabu, tameulakèe sagai bak Allah Taala, beuteuhah pintoe até, beuteumeung taubat. Tapi ingat, bak saboh watèe jih akan menyesal dalam udép, menyesal. Menyesal. Hana peue that karat, hana doa, han seunang teuh. Enci ci neu lôn peugah enteuk, tapeugah trok bak Nabi Muhammad teuh da, ci neu kiban keulebihan. Bukai lé. Nyoe teungoh lôn peugah keu mulod nyoe. Bèk meucawoe keunan. Rupanya watèe geutanyong lé Nabi, uroe 10 Muharram nyan falaqal bahra li Bani Israil, geuplah laôt keu Bani Israil. Watèe Nabi Musa geudakwah keu Fir'aun, ikheun lé Fir'aun bak teuntra jih, "Wahai pasukanku, tangkap Musa, drop Musa tiek lam peunjara." Watèe ineuk drop Nabi Musa, geubeudôh Nabi Musa meugeuplueng teuk. Geukheun lé Nabi Musa bak umat geuh nyang seutôt-seutôt nyang ka meuiman, "Hai, bèk dong lé plueng, pasukan Fir'aun ramé that, plueng teuk." Meunyoe basa tanyoe roh meuplueng u barôh ngu. Plueng. Watèe plueng meutrok teuk bak binéh pasi. Watèe trok bak binéh pasi, itanyong lé ureueng i likot Nabi Musa, nyang peureté seutôt Nabi Musa, "Musa, ho taplueng lom?" Geujaweueb Nabi Musa, "Hana ka eu laôt keuh? Peue ho plueng?" "Makiban Musa, grob lam ié." Maté teuh Musa, ék teulangu laôt. Hai, ka langu keudeh maté, ka gisa u likot maté. Meunyoe ka gisa u likot, ipoh lé awaknyan leubeh brat diazeueb lé awaknyan. Ka grob lé laôt ju keudeh. Meususah teuk, ladôm kon ka ragu-ragu nyoe ho tajak teuma. Rupanya peurtolongan Allah trok. "Musa, tungkat nyang na bak jaroe gata cok péh lam ié." Na tungkat sikrek bak Nabi Musa, geucok tungkat nyan, bam, geupéh. Watèe geupéh lam ié teungku, bam, beukah laôt, beukah dua. Watèe beukah meunan teungku, jeuet jalan bak teungoh laôt. Maka laôt nyan disebut dengan Lautan Merah, Laôt Mirah. Meunyoe ureueng jak haji nyan di Jeddah nyan. Jeddah iboh nan Laôt Mirah, tapi kali lôn tuan eu ka dua goe hana mirah laôt nyan. Nan jih Laôt Mirah. Lagèe geutanyoe teungku inoe Aceh, keu na gampông alui putéh, tajak kuneng ié dalam. Ya kan? Nan gampông alui putéh, tajak ié kuneng. Na gampông watèe jih alui mirah nan, watèe tajak ié putéh, nyan kan balek-balek. Ya kan? Di Peureulak, watèe Peureulak nan gampông Bukét Rata. Entée lôn jak lôn meujungkat-jungkat, pane rata, meukai peungeut nyoe. Nyang aneh lom, daerah Matang Kuli, alèh nyan daerah Alue Lhok Peureulak nan gampông Alue Tho. Entée tajak kok jai. Entée tajak kok le ié peugah gampông Alue Tho. Meunyoe hanjeuet meulangue, maté teuh. Kok lhok ié. Buka. Nyoe nan Laôt Mirah. Watèe teuhah beukah jalan, Nabi Musa neukheun bak ureueng. Kareuna neukheun lé Allah, "Musa, pakat ureueng-ureueng meuiman tamong lam laôt." Nabi Musa geubalek keue geukheun bak ureueng nyang meuiman keu Allah ngon Rasul, tamong lam laôt. Tamong laju, brum, tamong plueng ju keudeh. Rupanya teungku teududoe meutrok teuh Fir'aun. Nabi Musa ngon pasukan ka na bak teungoh laôt. Watèe trok Fir'aun, idong ikalon ateueh laôt, meutahôi teuk. Tahôi Fir'aun, teuingat Fir'aun, pane jalan lé bak teungoh laôt. Meuseumike teuk Fir'aun, boh pane jalan, nyoe anggaran thon padum ipeugah. Peue péng nyoe? Peue jih hana ipeugah bak lôn, ipeugah jalan nyoe. Sehingga dudoe ka hék idong seumike, meutamong teuk jih, bru meutamong lam laôt. Ikheun bak pasukan, tamong mandum, tamong teuk. Watèe ka trok bak teungoh laôt, Nabi Musa ka keudeh bacut, neukheun lé Allah, "Musa, cok tungkat péh keulayi lam ié." Geucok tungkat, pam, geupéh lam ié, blum, meusambong laôt keulayi. Watèe meusambong teungku meulham teuh Fir'aun. Blam blum, blam blum, pasukan ilham ju inan, Fir'aun meulham-lham timu teuk. Teungoh lham, teungoh timu, blup lé timu, blup, blup, blup lé timu, blup, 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 blup. Rupanya teungoh lham-lham timu nyan, iteubiet su lam babah. Jih ka buhuk. Iteubiet su lam babah watèe teuhah babah watèe ié meunan, Iteubiet su lam babah. Amantu bi rabbil alamin. Man peue jeuet meunan su, Teungku? Buhôi. Buhôi. Nyang keujeuet lagèe nyan su. Meusti lôn kheun gèt enteuk neupike hana buhôi. Nyang ikheun lé jih meunoe. Amantu bi rabbil alamin. Nyang meunyoe meunan takheun kan teubayang hana buhôi. Rupanya buhôi, blub, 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 blub. Amantu bi rabbil alamin. Butai teubiet su lom ku blum ngom, plup di mulo. Amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Amantu bi Rabbi Musa wa Harun, aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Malaikat maut keuneuk tarek nyawa. Dalam catatan malaikat maut jih hana meuiman, tapi ka meuiman. Meunyoe basa geutanyoe geulapor lom bak Allah, "Ya Allah, ada apa malaikat maut? Ya Allah, nyoe Fir'aun ka jimeuiman, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Rintak nyawöng jih, iman jih hana kutueng lé." Iman jih hana kutueng, grum geurintak. Nyoe kheueh beda umat nabi laén ngon umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad asai teumeung taubat, bak reukueng nyawöng inoe teubiet, iteumeung meuucab, iteumeung taubat, geutueng taubat lé Allah. Maka geukheun lé Nabi, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Sesungguhnya Allah geutueng taubat umat Muhammad ma lam yugharghir, selama gharghir. Gharghir nyan ghargharah basa Arab. Ghargharah nyan bak reukueng, bak iék, bak imeusu huruf ghin. Keunan teutakheun ghin, ghrrr, keunan. Jeuet takheun, ghrrr. Ijih meusi payah takheun, tapasoe ie labah jih meunoe. Nyan. Nyang meunyoe na ie labah, tapeuduek ie na. Meunan. Keu nyan contoh tanyoe na peue. Maka karena bak ghar imeusu ghar, ya, geukheun basa Arab ghargharah. Jadi seulama nyawöng mantong iék-ék treun bak reukueng nyan, watèe nyan iteumeung taubat, geutueng taubat umat Muhammad. Ya, nyan keulebihan umat Muhammad. Tapi Fir'aun ka itaubat hana geutueng lé Tuhan. Sehingga maté Fir'aun, plum maté Fir'aun. Watèe maté Fir'aun sehingga dudoe ipoh lé bakat, hanyut manyét jih. Watèe hanyut manyét jih bak binéh darat, bak binéh icok lé ureueng iboh balsem. Kon balsem cap lang. Formalin. Pengawet. Ipeuawet manyét jih, ipeugöt keu mumi keunan. Dudoe icok manyét jih ikeubah bak museum Mesir. Ya, bak museum Mesir. Mantong sampoe uroe nyoe. Manyét Fir'aun. Ipeugöt lagèe boh asam sunti keunan. Ji meunan basa tanyoe. Lagèe boh asam sunti nyang keu meunan manyét. Mantong lam museum Mesir. Meunyoe na reuncana keuneuk kalon, singoh beungoh neusewa RBT, kan rak takengon neuék toe. Teuma nyoe ka hana muphom lom kan? Nyoe cerita ka hana muphom lom. Nabi geutanyong bak ureueng Yahudi pakon ka puasa. Ci deungoe lé. Rupanya karena lham Fir'aun, peureuté umat Nabi Musa watèe nyan, lham Fir'aun seulamat Nabi Musa. Jadi karena seulamat nabi jih awak Yahudi nyan, nabi awaknyan Nabi Musa, Bani Israel. Karena seulamat Nabi Musa, awaknyan berterima kasih kepada Allah, berterima kasih kepada Tuhannya, mereka berpuasa. Nyan, ipuasa terima kasih ke Tuhan, ipuasa karena seulamat Nabi Musa, tenggelamnya Fir'aun. Rupanya berterima kasih mereka kepada Allah. Mereka berpuasa. Nyoe keuh cerita bak Nabi Muhammad. Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Oh, meunyoe nyan alasan ka puasa, leubeh utama lôn, lôn puasa. Karena Musa adalah saudara lôn." Maka Nabi Muhammad pun berpuasa di 10 Muharram. Maka bak geutanyoe sunat tapuasa 10 Muharram. Karena uroe nyan Yahudi jipuasa. Ada pendapat ulama, ngak bék saban that ngon awak Yahudi, ngak beda bacut, geuyue tamah tanyoe uroe siuroe, uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Uroe keu-19 buleuen Muharram. Maka sunat tapuasa uroe keu-19 ilée phon. Alheuh nyan uroe keu-10. Alheuh nyan na ulama berpendapat, ata sunat, sunat beulhée-lhée goe. Tamah siuroe teuk, uroe keu-11. Maka dalam buleuen Muharram, sunat tapuasa uroe keu-19, uroe keu-10, dan uroe keu-11. Meunyoe meunan Yahudi berterima kasih kepada Tuhan karena selamat nabinya, geutanyoe ureuëng Islam uroe nyoe tapeugét khanduri maulud, pakon? Karena taucap syukur kepada Allah telah selamat cit. Soe seulamat? Seulamat mak geutanyoe. Seulamat ayah geutanyoe. Pat seulamat, Teungku? Hai, masa jahiliyah ipoh ureuëng inong. Na tom neudeungoe bak-bak lagu ikheun lé aneuk miet ka meunoe ikheun. Di ureuëng inong sayang bukon lé, ka jeuet keu budak barang beulian, ka jeuet keu barang ureuëng meuneukat. Teuh-teuh nyang meuhat hajat si agam, teuh-teuh nyang meuhat hajat si agam. Nyang dara-dara, nyang tari-tari, jimeunit kupi di dalam cawan, jimeunit kueh di dalam cupé. Ah, watée han lé diseumpam sinan. Ka ikheun lé lagu. Artinya, ureuëng inong hana yum masa jahiliyah. Ipaké ureuëng inong lagée ipaké ôn pisang. Lagée ureuëng paké ôn pisang watée ujeuen. Ureuëng watée ujeuen geucok ôn pisang geumeutudong, geuplueng, sabé bulut meunan trok beuladeh, pom geuseumpom ôn pisang, ibloh lé leumo, ipajoh lé leumo ôn pisang. Jadi ureuëng inong jahiliyah nyang keu meunan ku watée paké-paké siat. Paké ju siat. Alheuh nyan hana peuraturan watée nyan, ieu ureuëng inong tari-tari meusti teungoh iba ijak dua ngon lakoe meunyoe pasal tanyoe. Trok ureuëng agam laén, ikheun nyan soe nyan? Inong lôn, pajan meukawen, beuklam. Kheun ureuëng agam laén, jeuet paké lôn malam. Oh bék inong lôn, peue bék-bék. Ijak ju tueng meutumbok lakoe. Peungam rubah lakoe. Nyang teuga-teuga geulawan, hana teuga teungku, ka keuh geuduek binéh itangén meunyoe basa tanyoe. Icok inong iba ju, meuklik tu, klik. Iteng lé gob, pakon neuklik? Awak inong geucok lé jih. Oh, pakon lawan? Ha, kulawan. Oh, mita laén. Ha, meunan. Jadi, hana yum ureuëng inong. Maka karena seulamat, karena lahé Nabi, meuyumlah ureuëng inong. Nyan keuh lahé mak geutanyoe, seulamat mak geutanyoe. Watée seulamat mak geutanyoe, ka na geutanyoe. Maka wajar geutanyoe bersyukur kepada Allah karena lahé Nabi Muhammad, geuseulamat manusia. Maka syukur itu talampiaskan, meunyoe basa geutanyoe. Tapeuleumah syukur geutanyoe deungon tapeugét khanduri maulid Nabi. Arti nama syukur pakon man? Boh ci neueu inoe meusti hanjeuet tapeugét maulud, tapeurayeuk maulud, meusti na ureuëng dawa, nyoe kon cerita kan? Hanjeuet tapeurayeuk maulud. Aci neueu lam donya nyoe, uroe nyoe lhée peue-peue uroe tapeurayeuk. Minggu. Hana deungoe ya? Hai. Uroe Minggu tanggai mirah. Ubena rumoh sikula tôb, ya. Mulai SD trok bak ureuëng kuliah uroe Minggu pre. Uroe nyoe barô na jak kuliah uroe-uroe Minggu sigoe-goe. Tapi umumnya rumoh sikula tôb, kanto-kanto tôb uroe Minggu. Lôn tanyong, keupeue tatôb? Aci neutanyong sigoe bak guru, neutanyong bak ureuëng-ureuëng nyang berpendidikan tinggi, pakon uroe Minggu tôb seluruh unsur pemerintah? Mungkin jawaban uroe Minggu hana mampu jawaban nyan. Rupanya watée tapereksa bit-bit, pakon tôb? Di kafe itôb uroe Minggu karena ijak u gereja. Itanyoe ho tajak? Beudôh geutanyoe karena hana gereja, hana meuho jak. Itanyoe beudôh jak tu uroe Minggu jak bak ayam penyet. Bak Pak Ulis. Uroe Minggu jak bak binéh pasi, hana meuho jak. Wét sagoe nyoe, wét sagoe jéh, selamat hari Minggu. Igob itôb uroe Minggu, itôb keudè-keudè di kafe, ijak bak gereja. Uroe Minggu pre. Itanyoe taseutôt neueu ata jih. Adak meudeh ka meunoe Teungku. Karena di Indonesia mayoritas umat Islam, meunyoe uroe Minggu tôb sikula, pakon uroe Jumat han jeuet tôb? Dak meudeh beuna istimewa di Aceh. I Aceh uroe Jumat tôb keudè, tôb sikula, tôb kantô. Nyan ék seumiké nyang ukeue. Nyan bahan lôn tuan bi. Beutôb uroe Jumat. Bila peureulèe hana keudè beutiang teuhah di Aceh uroe Jumat. Ubena ureueng uroe Jumat beudôh jak u meulasah, jak u meuseujid. Beungoh kon jak. Geuseuôt lé ureueng peubuet awai that ban beungoh teungku, bèk neujak seumayang. Tajak, tajak peugleh meulasah. Sira jak u meulasah nyang ba cèt, geuba cèt saboh plôk sapo tacèt pageue meulasah. Sira cèt nyang na nyang peureulèe peugleh tapeugleh, umumnya nyoe alhamdulillah. Luar biasa nyoe. Meulasah nyoe lôn tuan kalon lagak that, gleh that-that kali lôn tuan kalon trok teumpat tong iek bereh. Tapi dumna meulasah nyang na di Aceh beulagèe nyoe. Cukôp le watèe tapiôh bak meuseujid teungku, watèe taniak tong iek keunan, oh man, nyan baygon kon keudeh, nyang peue keu karbol kon keudeh taplè, lam idong taplè barô gadôh bèe. Cukôp le beureumasalah, teumpat tong iek hana bèrèh. Na nyang lheueh tatong iek bram bak taeu na kran, abéh tatong tabuka ka hana teuhah, hana ie. Meutadong di nan tapreh gob. Taneuk jak ka keupeh tababa sente nyan keudroe teuh. Nyoe cukôp le beureumasalah. Bak WC teuh tapiôh le, le, le that-that nyang lagèe nyan. Niet that nyang gèt teungku. Maka pakon ureueng item piôh bak galon, watèe piôh bak galon, WC gèt kadang ie na dumpeue, musala gèt. Teuh tapiôh bak meulasah, tatanyong pat WC, geutunyok lé teungku imum, lam bak u jih. Ukoran tasilak i luweue trok u teuôt keunoe, mantong keunong boh ceumeuceuet, nyan duek panyang ka bak ceumeuceuet. Watèe trok keunan bak WC nyan, suab ban tatamong tatulak ka hana ie dalam. Ladôm na ie ka peunoh ngon geusong di dalam. Ladôm na ie ka hana gayông, ban tacok gayông, bruam ka beureutoh u punggong. Ladôm na syak watèe èk sakét that-that hana tu'oh pike lé, pluek ban tatulak nyan, ban taeu èk lam WC pih cukôp jai ka. Ka peunoh kloset. Untông èk nyan han jipeugah haba. Adak meujipeugah ikeue lé èk nyan, bèk tamah lé bang, kamoe han lewat nyoe. Ladôm na nyang tatamong ban tatulak, ban tatamong pintoe ka meusadeue laén, kosen pintoe inoe, pintoe keudeh. Payah tabeuet pintoe, bam tapeuduek, na aneuk batèe ubé boh u nyang keu naleueng. Nyang gura plak taduek bak aneuk gunci nyan, bak boh gunci nyan, gunci nyan hana lé, ka ruhueng ubé raya. Meunyoe taduek, ureueng i luwa deuh dalam, ureueng i dalam deuh luwa. Teupaksa tasut siluweue kolor, tasak keunan. Na nyang ladôm lheueh tatamong u dalam sakét èk, lheueh tagunci pintoe, labang 5 inci sineuk, crup culok keunan meunyoe na, ladôm lheueh tatôp pintoe, suab lheueh tasut siluweue, ban taeu labang meusineuk tan ngon lhat. Payah tamat meunoe sira tatôp èk, lagèe ureueng jak lam banjir. Ya kan? Kok le masalah? Na nyang watèe taék ateueh meulasah, èk cicak peunoh han jeuet meutacengklat pih èk cicak dum saboh nyan. Teuka cukôp kuto hana tuho meujak, payah tacengklat-cengklat tajak. Bermasalah. Ya kan? Le that keujadian. Ladôm tika seumayang meutika tan. Hana tika ngon seumayang. Teuka tika itam tika, masya Allah, bèk. Tujoh segala warna bèk. Seulama jeuet hantom pernah geurah. Kok le bermasalah. Sebab pakon lôn teupeue, lôn tuan penjelajah. Sabe-sabe lôn jak dari noe trok u Aceh Selatan, teuh lôn piôh meuseujid-meuseujid taloe jalan. Niet that-that nyang gèt. Maka watèe lôn eu tanyoe meulasah nyoe, masya Allah, gleh that. Nyan droeneuh mi, ci deungö lé, nyang neujak bunoe, na neubloe kacang, na neubloe ie, nyan pluek aqua nyan, keureutah nyan, keureutah kacang nyan, bèk neutiek inan, aneuk kacang nyan bèk meunan. Beumeuhi tanyoe ureueng Islam. Watèe demo baroesa tapeuleumah bak gob. Islam itu bersih, broh tapeusapat. Nyan nyang ka neutiek broh nyan peusapat, cok pasoe lam plastik, puwoe. Maksud lôn neupuwoe, kok jih neupeuteubiet dari pageue meulasah, ho nyang neutiek-neutiek neuh. Ci-ci-ci lagèe nyan sigoe. Tanyoe kan nyan. Untông lé dum na gampông Teungku nyoe, nyoe hana lôn tu'oh lom, sabab lôn pih barô peurtama lôn jak gampông nyoe. Tapi na gampông meunoe, meunan lheueh dakwah aneuk miet muda nyan meusidroe hana iwoe, ipeusapat buroh nyan jigleh. Tapi na gampông watée lheueh dakwah, ibeudôh iwoe mandum, tinggai Teungku Bileue. Broh urusan Teungku Bileue, i Teungku Bileue meugeuteumeuna teuk ma keu singoh bak awai lom ka peuduek dakwah maté kèe-kèe nyan. Ya, ya. Meunyoe ubé noe lampôh meulasah peunoh broh, maté Bileue teumampoh. Beugai nyang gaji hana ék-ék, broh kop jai. Jeuet meunan, ci budayakan. Neubudaya lagée nyan, teuneujak nyang broh peusapat. Lôn tuan na ngon Teungku pernah tinggal di Jepang. Nyoe na mayang lôn peugah. Ureuëng-ureuëng Banda Aceh ngon lôn tuan jameun ka treb tapi hana meurumpok lé ngon jih. Jih pernah tinggal di Jepang. Jadi kan, watée ék moto ngon lôn ipajoh nyan makanan ngon. Watée ipajoh nyan nam si keureutah bonbon nyan, icok igulong, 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 hana itiek-tiek u luwa. Jadi watée hana itiek-tiek u luwa, lôn peugah keupeue neumat-mat keureutah. Roh iculok lam gantong lôn keunoe. Ipeugah, "Meunoe Teungku, lôn ka biasa Teungku, karena watée di Jepang pernah tinggal di Jepang Teungku. Di Jepang broh nyan hanjeuet tiek bak jalan, meunyoe iteumeung idenda." Ipeugah di jih, di Jepang meusi seupôt uroe keunan istilah JJS bahasa tanyoe, jalan-jalan sore. Keunan ureuëng jak-jak seupôt ngon dapak. Di Jepang ka ureuëng-ureuëng inong tuha nyan geujak ateueh seupôt jak nyan taloe jalan. Sira geujak nyan geuba asée. Ba asée geuhu pakèk taloe, geuboh asée, hu asée. Awaknyan ka meunan. Iba asée. Nyan ureuëng ba asée nyan geupakèk tas. Na tas inoe bak keuieng lagée tas ureuëng meukat eungkôt bak tanyoe keunan, pasoe-pasoe péng kan. Ha, nyang pakèk ikat bak keuieng u likot. Jadi geuba tas nyan. Lam tas nyan jih keunan gantong. Na eumpeuen asée, eumpeuen asée. Jadi watée ka treb-treb, teuk geucok lé eumpeuen asée nyang geujok lé, ipajoh lé asée. Alèh nyan na tisu, Teungku, geuba tisu nyang lagée nyan lakée meu'ah, tisu nyan. Geuba tisu lam tas. Keupeue tisu nyoe? Watée saat itoh ék asée bak jalan, pruk itoh ék, geucok tisu nyoe, sab, geusampôh, geucok ék asée. Geuteubuet ék asée nyan, geucok geuba bak tong sampah, blup geuti. Ya, neukalon gampông gob. Ék asée bék itoh bak jalan. Itanyoe ék ureuëng lam lasah itoh mai. Ya. Tatuléh dilarang berak di sini, inan itoh ék. Han berlaku ku. Aci neutuléh, "Jangan naikkan selop, sendal sepatu dibuka." Cukup ni ureuëng patéh nyan. Tapatéh lé geutanyoe ban taeu lam WC ka peunoh kuto, peue tasok, peue tasok teumai teuh. Sok teuh mandum. Hék dia, nyan tabe-tabe. Kecuali meunoe tatuléh, "Sendal sepatu tolong dibuka, taruh di kepalamu." Payah beumeunan. Sebenarnya geutanyoe ureuëng Islam hana payah tuléh. Pakon? Karena geutanyoe Nabi watée itreun ayat, "Iqra, baca Muhammad." Iqra, baca. Sedangkan tulisan hana, peue tabaca. Ya kan? Ka hana tulisan. Maka Nabi geukheun, "Ana la biqari, lôn hanjeuet lôn baca. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Bacalah dengan nama Tuhanmu yang telah menciptakan. Jadi baca alam nyan baca jih. Baca watée taeu langét, taeu na gunong, na laôt, menandakan laôt na, gunong na, soe peugét? Na Allah. Meunyoe meunan ngak tateupeue dalil bahwa na Allah, na alam. Tanyoe meunan seubeuna jih Teungku, hana musti meutuléh tabaca. Ban taeu teumpat nyoe gleh, nyan lagée meutuléh, "Jangan naikkan sendal." Bék neupeuék silop. Nyan ka meutuléh jua. Hana payah beuna tulésan. Baca keuadaan geukheun. Meusi contoh, nyang mangat muphom lom. Nyang beubék payah teumanyong teuh lôn peugah nyoe. Lagée ureuëng kan watée geuidong leumo, leumo idong sab ibeuet iku manyang. Nyan na tulésan bak punggong leumo Teungku. Meutuléh, "Awas, saya mau berak." Hana meutuléh lagée Teungku, hana meutuléh beutatu'oh baca. Bék sampai watée sab ibeuet iku plak niat teungoh jaroe, nyan ék leumo bloh neuh. Aci neueu nyoe baca alam, itu nyang beupandai membaca demikian. Hai, meusi neueu keudeh u langét. Watée geutunyok u langét, u langét neueu bék keudeh u yup. Ah, ci neueu baca alam. Meusi watée neueu di langét itam cukup brat, reudok angén jijak, reudok itam that. Nyan peue tanda? Nah, itulah baca alam. Nyan ka hana meutuléh langét, "Hari ini mau hujan." Tapi ngon wab reudok itam nyan menandakan keuneuk itreun, seolah-olah tulisan di langét, "Sebentar lagi hujan, siap-siap." Nyang ija bak taloe ija ka jeuet peusapat, padé lam tika ka jeuet neukuet. Seolah-olah kan meunan bahasa jih. Nah, itulah baca alam. Maka hadirin yang berbahagia, ka, ci neueu lôn puwoe lom bak thon, nyoe bèk meuwét-wét cerita. Meunyoe meunan tapeugét khanduri Maulud, syukur geutanyoe kepada Allah, berterima kasih geutanyoe kepada Allah. Ateueh nama syukur Teungku, ureueng cit mandum geukhanduri. Ya kan? Lagèe tanyoe leubeh bunoe. Bunoe tanyoe taperingati uroe Minggu, peringati tanyoe. Uroe Minggu memperingati tôb, itu nyang hana jak sikula, uroe Minggu. Ahli nyan na uroe nyoe hari-hari besar, bukon nasional, hari nasional. Meusti uroe nyoe hari berhenti merokok sedunia. Nyan na, trok bak nyan na. Piôh piep rukok. Ureueng Aceh tayue piôh piep rukok. Buleuen puasa geuyue piôh Tuhan, i luwa hai piep, lam WC piep. Lam WC geuteumeung piep rukok, nyang ureueng meurukok. Tapi kon mandum. Ha, sebab lôn teukalon bak galon, nyang bak galon ka hibi meurukok, ituléh minyeuk bahaya. Tapi dum, na nyang lôn kalon awak boh minyeuk nyan, watèe lheueh boh minyeuk, jak duek ipiep rukok. Lam WC nyan peunoh puténg rukok. Na nyang aneh lom Teungku, lam WC pernah lôn teumeung lam WC bak galon, kulét boh manok gampông, saruk boh manok gampông. Berarti teungoh geutuek, geuteumeung poding. Meunyoe meurukok karab biasa. Na ureueng sira geutoh iek geupiep rukok, rukok babah iek geutoh. Ngak bèk ipo asap teumeutoh keudeh u langèt geu. Na nyang aneh lom teungoh geutoh iek geupeugah haba. Ladôm ipeugah haba ngon tanyoe han taseuôt itanyong. Bak lôn nyoe, pak keunong gu, nyan teungoh geutoh iek. Oh, nyan gu. Iga nyan teungoh geutoh iek. Pakon han lheueh geutoh iek dan geupreh tanyoe watèe lheueh geutoh iek. Na nyang aneh lom geupeugah haba ngon HP, iek teungoh geutoh. Nyoe nyata lôn nunggu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Geutoh iek teungoh geutoh. Masya Allah. Ureueng ka tuha. Tapi trok bak keunan tuwoe geuh nyan. Maka ci neueu bunoe, uroe nyoe taperingati hari AIDS sedunia, 17 Agustus taperingati, mandum taperingati. Pakon Maulud Nabi hanjeuet peringati? Aci takalon pakon tatham Maulud. Ci neueu uroe nyoe bèk tapersoalan, bèk tapersoalkan nama ilèe Teungku, bèk nama. Tapuliek, taeu asoe dalam. Bèk beungèh keunan, bèk kareuna Maulud beungèh. Ladôm na ureueng beungèh that-that ipeugah Maulud, ukôb beungèh geuh. Sang meunyoe tabalek inan hana that beungèh geuh, meusti tapeugah acara beuraya laju. Itanyong peue ata nyan, meunoe khauri Perancis keu Nabi Muhammad. Mungken hana that beungèh geuh kadang. Hai na trok bak keunan ureueng, kareuna Maulud beungèh. Nyoe lôn peugah nyoe meunoe Teungku, pernah daerah droeneuh, tapi bèk lôn peugah pat gampông, watèe lôn cerita keu Maulud sampai pernah diancam lôn. Maka harôh lôn peugah nyoe. Iancam lôn, lôn sampai pernah lôn tuka lambôi HP, payah lôn tuka nomor HP Teungku, iancam brat, brat iancam. Ha, tapi malam nyoe lôn peugah cit lom. Ha, ci deungö. Bèk takalon nan Maulud, ci taeu asoe Maulud nyoe peue ata. Peue ata ipeugah lé ureueng watèe Maulud. Nyang peurtama, ureueng geupeugah khauri Maulud, lheueh geucok geutagun simanok, geutagun udeueng wat, geutagun kot mangat-mangat, meunyoe si kaméng geutagun kaméng, geupasoe lam idang, geucok geuba ramé-ramé u meulasah atau u meuseujid. Ka nyan? Nyan ata nyan simanok nyan kuah mangat-mangat, dumpue mangat-mangat nyan keu soe geujok? Keu soe geubi bu? Keu ureueng gasien, keu aneuk yatim. Nyan cit nyoe. Bi bu aneuk yatim, bi bu ureueng gasien. Nyan, ci taeu lam agama, na peurintah peue hana? Tiep uroe tabaca ayat nyan ureueng teungku imum, tiep uroe geubaca nyan meunyoe bak seumayang. Peue kheun? "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Ka sabe ayat tabaca. "Ara'aital ladzi," kheun Tuhan. "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin." Adakah engkau tahu na ka tusoe pendusta agama? Kheun Tuhan. Yukazzibu biddin, pendusta agama. Pendusta agama itu, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Ureueng-ureueng nyang han tem peureumeun aneuk yatim dan mereka tidak mau memberikan makan kepada fakir miskin. Nyan pendusta agama. Ureuëng nyang le péng han geutem pakoe aneuëk yatim, han geutem pakoe ureuëng gasien, itu pendusta agama. Lagée contoh peumimpin-peumimpin, watée ka le péng teungku, aneuëk yatim meureuet-meureuet tabut meunyoe basa Aceh, ureuëng gasien deuk-deuk troe, itu pendusta agama. Geutanyoe-tanyoe gampông watée kareuna harta, han tatem pakoe keu ureuëng gasien, han tatem peureumeun aneuëk yatim, pendusta agama. Meunyoe meunan nyang geupeubuet lé ureuëng watée khanduri mulod, geupeuteubiet bu, geubi bu aneuëk yatim ngon fakir miskin, itu sebuah peurintah, nyan peue ata salah mulod. Ka saboh, ci neueu lom. Di dalam maulud nyan, watée tapeugét khanduri mulod, tahôi ureuëng tayue meudike, tayue meuseulaweuet. Beudôh mandum geumeuseulaweuet. Meuseulaweuet na geuyue lé Allah? Na? Ci neueu beuh, nyoe seulaweuet. Nabi Muhammad, teungku nyoe neueu keuleubehan Nabi Muhammad. Bak saboh watée Nabi Musa jeuet peugah haba ngon Allah teungku. Wa kallamallahu Musa taklima. Nabi Musa peugah haba ngon Allah. Bak saboh watée Nabi Musa geuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Watée geuneuk tamong lam Masjid Baitul Muqaddis, geubeuet silop-silop, silop-silop geuneuk lôb lam masjid Nabi Musa. Aléh tuwoe geuh, aléh memang hana muphom kadang. Meunyoe takheun geutanyoe kan hana mungken Nabi hana muphom kan. Tapeugah laju aléh tuwoe geuh. Watée geuneuk lôb lam masjid nyan silop-silop, Allah geukheun bak Nabi Musa, "Musa, suet silop. Musa, suet silop. Nyan leubeh mulia meuseujid ngon silop kah, suet silop." Nabi Musa geusuet silop. Geutegur lé Allah geuyue suet silop. Ka, di Nabi Musa. Di Nabi Muhammad, watée Isra Mi'raj, silop-silop u langét. Silop-silop u langét. Watée trok bak langét keutujoh, na aras. Aras nyan teumpat paleng mulia di langét. Nabi Muhammad geuteupeue nyan teumpat paleng mulia, meugeusuet silop. Nabi Muhammad geusuet, galom geuyue Tuhan geusuet. Tapi kareuna geusuet, Allah geubalek, geutegur Nabi, "Muhammad, bék suet silop." Nah, nyan ka bék suet. Bék suet silop, silop-silop ju ateueh aras. Maka Nabi Muhammad silop-silop geuék ateueh aras. Kareuna geukheun lé Allah, "Leubeh mulia silop gata ngon aras Muhammad. Dak meukon na gata, aras-aras nyan hana lôn peugét mulia silop gata, peue nyang na bak gata mulia Muhammad." Bloh ngon silop. Ngon silop geuék u ateueh aras. Nyang keujeuet meunyoe itanyong lé ureuëng bak lôn, "Teungku, jeuet khanduri mulod?" Meunyoe bak lôn payah tamoh, payah tamah, payah peugét khanduri sigoe teuk, khanduri memperingati silop Nabi Muhammad. Ka dawa, ka keudawa keudeh. Ha, kan meumulod payah takhanduri, silop-silop Nabi Muhammad payah taperingati. Nyoe dum mulia Nabi Muhammad. Allah geujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya." Adak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han kupeugét, kheun Allah. Maka tapeurayeuk uroe lahé maulud Nabi pakon han jeuet. Maka meuseulaweuet, Allah Taala geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Watée meureumpok Nabi Muhammad ngon Allah, Nabi Muhammad geukheun meunoe teungku, geubi saleuem keu Allah. At-tahiyyatul. Nyang ureuëng ka watée seumayang nyan le salah, nyan pak nyang beugét-gét geutanyoe. Kadang-kadang itu leubak lalée, ladôm muphom lalée, ladôm memang hana muphom. At-tahiyyatul kheun, at-tah. Ha, bék at-tah. Ha, at-ta. Bék at-tah. At-tahiyyatul. Jadi watée geukheun lé Nabi, "At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Makna jih segala penghormatan. At-tahiyyatul penghormatan makna jih. Mubarakatu segala keberkatan, barakah. Mubarakah yang meubeureukat. Thayyibat segala nyang gét-gét, lillah, meuwoe keu Droeneuh ya Allah. Nyan saleuem Nabi keu Allah. Bak watée geubi saleuem meunan, Allah geujaweueb, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah." Nyan kheueh seulaweuet Allah keu Nabi. Allah geuucapkan rahmat sejahtera, "Assalamu alaika, sejahtera di atas engkau, wahai Nabi, wa rahmatullah, dan rahmatku kepadamu." Nyan keujeuet geukheun lam ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah dan malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Man malaikat hana meuseulaweuet kah? Ci deungoe keu ngeulok habéh. Rupanya watée geukheun lé Allah, "Assalamu alaika," Nabi Muhammad geuseuôt, "Asyhadu an la ilaha illallah." Lôn ék saksi, ya Allah, hana Tuhan nyang lôn seumah meulainkan Droeneuh, ya Allah. Watée geukheun lé Nabi Muhammad meunan, geujaweueb lé Allah Taala, Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lôn ék saksi cit Muhammad gata utusan lôn. Ya, ni. Allah geuék saksi keu Nabi Muhammad. Lheueh geupeugét Nabi Muhammad geuék saksi lom lé Allah keudroe geuh. Ban geudeungoe lé malaikat, geubeudôh ubena malaikat mandum nuku, geubeudôh geudong malaikat nyang geuboh nan malaikat muqarrabun, malaikat nyang toe ngon Allah. Beudôh malaikat mandum meugeumeuseuleubeuet teuk, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Oh Tuhan, neuplè rahmat seujahteura keupada Nabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, keupada keuluwarga Muhammad, sampai trok bak innaka Hamidum Majid. Ya, maka Allah ék saksi, Nabi ék saksi. Allah neubi saleuem keu Nabi, Nabi neubi saleuem keu Allah. Malaikat geumeuseulaweuet, geupeusapat mandum, geubungkôh, geupeugét lah keu rukon seumayang nyang taseumayang lé geutanyoe siuroe simalam 17 wa. Nyan nyoe teungoh geuh. Peubuet 17 watée, meulimong watée karah na lé ureuëng peubuet. 17 rakaat limong wa. Ya, neukalon. Meunyoe meunan Teungku geuyue meuseulaweuet, nyang keujeuet tahôi ureuëng tayue meuseulaweuet. I meudike meuseulaweuet. Geuseuôt lé sidroe ureuëng meunoe ladôm nyoe alasan lom ka beungéh geuh keu dike teuma. Geukheun pané paih awak meudalaé Teungku awak meudike nyang ka i meulagu-lagu Teungku macam-macam irama keunan. Hai. Meunyoe bak seulaweuet jeuet boh irama barangkapeue. Bak meuseulaweuet jeuet, keucuali seulaweuet nyan ka ilôb lam seumayang. Nyan geupeunan seumayang nyan nyang barô han jeuet lé. Seulaweuet jeuet. Keucuali lam ayat-ayat Al-Quran, keucuali ayat Quran, nyan Quran ka irama droe. Nyang irama nyang ka jih qiraah tujoh macam cara baca kan. Nyan lagée irama droe. Nyan. Meunyoe seulaweuet jeuet boh, meusti seulaweuet droeneuh ureuëng inong, i rumoh neumeuseulaweuet meunyoe neukheun sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beu-o teuh Teungku ata-ata that tapeugah keu irama. Sira tayôn aneuk miet tarék takheun lagu. Salli wa sallim ya Rabbi, ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Peugét irama nyan. Oh, ha ék keu ulôn irama nyan Teungku, irama peue cit? Ilôn irama kamoe tuha Teungku, irama jameun lagu indung-indung keupala indung meusi. Hujan di udi di sini mendung, pakai irama nyan jeuet. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina. Nyan jeuet silakan. Oh, ilôn Teungku ha ék keu irama nyan Teungku, ilôn beulagak bacut irama. Peue irama? Irama India. Silakan. Mangkiban takheun Teungku, hom ni droeneuh. Sebab ilôn hanjeuet keu lagu India. Jameun geuthat hék ka lôn meurunoe, geuthat trép lôn jak dakwah nyang keu lagu India nyang jeuet lôn. Kali lôn meurunoe-meurunoe saboh tok jeuet lagu nyang pih lagu jameun that-that. Masa-masa remaja Shah Rukh Khan jameun watée jak sikula SD jih. Lagu jih kan, nyan pih keu lagu Shah Rukh Khan, lagu Mithun jameun, Mithun Chakraborty lé nan ni. Na tom deungoe. Sawan ka mahina, Faban ka rishar. Diara re jo mere dil mein, dese ban mana shibar. Nan teupeue artinya? Nyang ka payah taboh makna lom. Peue hanjeuet teuh? Sawan ka mahina. Nyang bahasa Indonesia meunoe takheun. Kawen sama Cina. Faban ka rishar. Mandi pagi pakai Rinso. Diara re jo mere dil mein, dese ban mana shibar. Lahirlah anak Cina diberi nama Sidor. Lagu arti ban lagu India. Hana patéh neujak keudroe ngon India ente. Bukan. Nyang peureulée peugah meusti irama nyan tapakai keu seulaweuet. Jeuet, jeuet. Maka ban cara takheun, meunoe takheun. Sawan ka mahina, asai ka saban ka jeuet. Sallu ka mallu hu ala nabi. محمد خير البشر، خاتم الرسل، شفيع الأنام، بدر التمام، نور القمر. Jeuet. Maka bak dalaé ka iboh irama macam-macam kan? Meusti irama jameun meudalaé ka meunoe ku irama mantong jameun dan. Alhamdu, watée kasidah Burdah. Alhamdulillahi mun. Geutat lam, geutat layoh irama. Alhamdu, sebab kasidah Burdah nyoe watée ka jula, jika habéh mandum ka kasidah Burdah. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Summa salatu ala mukhtari ri fil qidami, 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 qidami. Irama jameun. Kan bak qidam. Bum, ureueng lam sagoe bintéh rubah. Mai inoe pane pakai lé irama nyan. Irama lawét nyoe ka canggih-canggih, aneuk muda nyoe, geutat le ka irama. Model baru, irama baru. Na lagu uroe jih, lagu jameun, keunan lagu bahasa Inggris, lagu Dance for Sermon. Ya kan? Na teuingat lagi lagu? La Dance for Sermon. Nyoe bahasa dia, ureueng dum karot lam mon. Peugah keu irama dalaé. Alhamdulillahi munsyi khalqa, syi khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil, mukhtari fil qidami. Ya, irama. Ah, na masalah peugah laju. Tapi nyang hanjeuet lam seumayang, nyang hanjeuet jih. Lagée ureueng irama Quran, hanjeuet balek-balek jih. Nyang ka itamong lam ibadat. Quran, baca Quran ibadat. Ié Al-Quran irama droe. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, nyoe ka ibeudôh bulée nyoe kan? Hana ibeudôh bulée. Kadang meubulée tan pun ibeudôh. Oke? Ha, nyan irama droe jih. Meusti. In kuntum mu'minin. Oke, irama nyan balek-balek jih. Bék jak peutamong irama laén lam Quran, bék teuka jak baca meusti tabbat yada pakai irama laén. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab, ma aghna, ma aghna. Ya, ya. Fatihah lam seumayang, irama droe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Paléng keumeunai irama. Hanjeuet baca laén, hanjeuet peutamong laén. Kadang meunoe na teungku imum kan, Syekh Saman jameun. Syekh Saman peuduek geuh nyan keu imum. Tinggai geuteuk tiga watée geuseumayang, tinggai nyoe payah taba irama Saman, tiga ngon até teukeunang irama jameun. Baca Fatihah ngon irama Saman, alhamdulillah, dulillah, dulillah. Hiram, hiram, hiram bil alamin. Kiban na seuôt amin lé ureueng. Teugeuseuôt amin di likot, mugreb geu, isya lam leuh. Ah. Meunyoe meunan silakan. Nyang keujeuet na ureueng peugah hanjeuet meuseulaweuet ngon irama macam-macam. Malah na hadis Nabi, "Shallu alayya walau kana ariyan." Shallu alayya, meuseulaweuet lé gata keu lôn, walau kana ariyan, walau dalam keadaan ria. Ria na geutueng ibadat. Rupanya ibadat laén ku meunyoe ria geutueng, tapi meuseulaweuet jeuet, nyang keujeuet beujeuet boh irama macam-macam bak seulaweuet. Maka macam ureueng seulaweuet, "Salatullah, salamullah." Irama nyan, ladôm na irama laén lom. Ya kan? Macam cara ureueng seulaweuet, silakan. Ya, ni kala. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tagisa bak sot bunoe dalam maulid. Yang pertama geubri bu aneuk yatim, geubri bu ureueng fakir dan geumeuseulaweuet perintah Nabi, perintah Allah. Meunan peue ata salah maulud ateueh nama syukur. Meunyoe ateueh nama syukur silakan. Aci neu, meunyoe salah ngon khanduri. Geutanyoe ateueh nama bersyukur, sabe tameukhanduri. Sidroe ureueng lheueh geupeugöt rumoh barô, watèe geuwoe rumoh barô, na geukhanduri peue hana? Na, keupeue geupeugöt khanduri? Bersyukur kepada Allah karena kana rumoh baru. Meunyoe na rumoh barô takhanduri, peue lom na dara barô. Peue lom na linto ba? Nyan keujeuet tawoe linto barô khanduri, tawoe dara barô khanduri. Ureueng geujak u blang, watèe musém geuneuk treun u blang, geupeugöt khanduri blang, meusi geupeugah lé ureueng bid'ah khanduri maulud Nabi, meubid'ah teuk khanduri blang. Daerah nyoe mantong peugöt khanduri blang. Mantong. Malah Teungku na nyang hayeue lom. Di daerah Matang Kuli na lôn tuan jak sigoe malam, paih malam dakwah. Malam nyan kan, lheueh lôn pajoh khanduri, lôn deungoe ureueng beuet di meulasah, sampoe lheueh seumayang Isya mantong geubeuet, beuet, beuet, beuet. Lôn tanyong peue ata beuet lagèe ureueng beuet buleuen puasa. Geujaweueb lé ureueng nyan, "Mok singoh khanduri blang ku." Jadi nyan beuet nyan sampoe pajan? Sampoe suboh ku. Suboh piôh. Nyan, teuh khanduri blang malam beuet di meulasah. Ku cukup mantong, kan? Maka geupeugöt khanduri blang, ureueng jak u laôt, geupeugöt khanduri laôt. Peue salah, eh? Ijih meunoe Teungku, cit deungoe nyoe, nyoe beuôk sagai, beuôk seulek sagai, cara sagai. Khanduri blang hana salah. Nyang salah khanduri keu blang. Khanduri laôt hana salah, nyang salah khanduri keu laôt. Na muphom? Ah, cit nyoe lôn peugah. Khanduri laôt, makna khanduri laôt, tapeugöt khanduri bak binéh laôt. Taduek binéh laôt ramé-ramé, lheueh geusie keubeue, lheueh nyan samadiah, meudoa, pakon geupeugöt khanduri laôt, bersyukur ureueng-ureueng jak u laôt, karena le that nikmat Tuhan geucok lam laôt. Tiep uroe geukawen eungkôt, tiep saát meuthon-thon ka, maka sithon sigoe geupeugöt khanduri, geuucap syukur kepada Allah nyang ka geubri raseuki rot la, nyan hana salah. Maka abu-abu geujak. Ah, nyang salah khanduri keu laôt. Kiban khanduri keu laôt, beudôh cok keubeue peuék lam bot saboh lam jalo tulak u laôt. Keubeue tayue jak u laôt, mi darat karah na pat meurot. Na Teungku. Model-model lagèe di Bali kan na. Icok keubeue-keubeue dudoe, cok pasoe lam take bahasa jih, peuduek lam jalo tulak u laôt. Jok keu hantu laôt, nyan nyang salah. Khanduri blang hana salah. Pakon? Karena lheueh tapajoh khanduri bak teungoh blang, taduek bak balè, meunyoe na bak balè, atawa na bak kayèe, taduek diyueb bak kayèe ngon areului tameudoa. Nyang geumeudoa nyan khanduri blang nakeuh. Nyang salah khanduri keu blang. Nyang lagèe model di Bali, cok bulukat kuneng, cok manok panggang saboh peucrup ateueh bulukat kuneng, cok boh limo, cok boh apel, suson lam talam, peuduek yueb bak kayèe deh bak teungoh blang. Nyan ikheun lé awak Jawa sajen. Nan teupeue sajen? Sajen bahasa Jawa, bahasa Aceh sajin. Sa ureueng nyan ngon jin keuneuk peugah. Jibeuôk bahasa Teungku. Lagèe ureueng kheun takengon. Sebenarnya bahasa droe tekongan. Maka teuteujak meuwét-wét. Ya kan? Jibeuôk sagai. Lagèe tanyoe bloe silop, silop. Nyan meunyoe tabloe keudroe, tasôk keudroe, geukheun silop. Meunyoe isôk lé gob, geukheun silap. Keupeue sôk silop lôn? Silap usôt. Sabon, watèe tabloe sibak sabon, ban tabloe dua bak, saban geukheun. Ranup, watèe na geukheun ranup, watèe hana lé geukheun ranap. Ha, geumeuôk sagai bahasa Aceh. Watèe tameukawen, tajok keureutah siôn bak rumoh gob, tayue jak, peue kheun? Undangan meutuléh. Sebenarnya kon undangan, undang ngon. Ngon nyang taundang. Meunyoe kon ngon, peue pasai taundang, hana tatusoe that. Kan beuôk bahasa. Nyang keu bèk salah-salah. Meunyoe meunan khanduri blang meunan. Adapun khauri blang geutanyoe beudôh jak Teungku Imum trok keunan lheueh pajoh si manok duek bak teungoh blang meudoa Teungku Imum. Watée geubaca doa tanyoe likot takheun amin, walaupun hana tateupeue peue nyang kheun ho meuri Teungku Imum nyan. Ban geubaca doa Teungku Imum meunoe kheun doa, doa mudah rezeki. Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu. Wa in kana ba'idan fa qarribhu. Wa in kana qalilan fa katsirhu. Wa in kana haraman fa tahhirhu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Peue makna? Allahumma in kana rizquna, oh Tuhan, meunyoe na rezeki kamoe fil ardi, dalam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet ya Allah. Tapeugah bak Tuhan. Meunyoe na rezeki lam bumoe, neupeuteubiet ya Allah. Ata lam bumoe tayue peuteubiet, bék tatamong tanyoe lam bumoe, kon habéh, kon teumé rezeki, habéh rezeki teuh. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu, meunyoe langét neupeutreun ya Allah. Wa in kana ba'idan faqarribhu, nyang jiôh neupeutoe ya Allah. Beurazeki jak bak kamoe, bék kamoe jak bak razeki. Man ék mungken razeki jak bak geutanyoe? Meunyoe geupeugah lé Allah peue pasai nyan. Watée keunong tsunami, keunong geumpa, pane trok bantuan dum, ata i luwa jak keunoe. Ikirém makanan dum ipat i luwa, ideh dari Medan, dari Jakarta, dari luwa nanggroe jikirém makanan keunoe jak. Soe pajoh? Ureuëng seulamat, nyang maté pajoh tanoh. Teuma di ureuëng seulamat kan ka geupajoh nyan, pane nyan, raseuki ata jiôh jak keunoe. Ha, geupeugah lé Allah. Hayeue Allah Taala geupeugah. Saboh manok nyang na di meunasah sagoe bak sagoe iduek ka jameun. Manok nyan. Rayeuk-rayeuk iteugom lé meuruwa dua goe hai jeumeung. Iteumeung chan igrob pageue blah radeh, rayeuk manok nyan geupeuseulamat, geupeuseulamat. Watée peuseulamat, paih buleuen Molot, geuundang Teungku Abdul Wahid dari Tualang Cut. Troh keunoe geusie manok nyan geuteumeung lé Teungku Abdul Wahid. Ceurapée dua goe ilét han teumeung. Lôn hana payah lét-lét ukeue lôn ijak. Pakon rezeki ka geuatô lé Allah, han tajak geutanyoe bak rezeki, ijak rezeki bak geutanyoe. Beuyakin, beuyakin. Peugah Tuhan, hayeue peugah lé Allah Taala. Lagée ureuëng na aneuëk dara, na aneuëk sikula, teungku aneuëk tanyoe lam agam tajok sikula beumanyang sampoe pré beuet-beuet. Hai teumeung jak u dayah gadôh ikot les, meurunoe nyoe jak cok S1, jak cok S2. Keupeue tujuan? Meusti tapeugah, "Ngak kaya ukeue." Pungo. Pungo ureuëng teupike meunan. Sabab kaya nyan hana musti ngon jak sikula. I gampông lôn kok kaya-kaya ureuëng. Di gampông lôn na rumoh teungku pageue pakai remote. Teubiet iteugon srét teuhah. Ngon remote teuhah pintoe pageue. Ni minsang meuinoe gampông nyoe gohlom na. Padahai sikula hana ijak jih, peue buet jih, meukat sabu-sabu. Moto siuroe lhée goe gantoe, ibeudôh ijak u Medan, ijak ngon Innova, iwoe ngon Pajero Sport, eunteuk singoh seupôt malam ngon iwoe ka ngon CRV, si ai tuka. Meupeugawée pih hana dub nan, ipeugawée na nyang sampoe inoe hat, mantong ék moto sewa geuh. Meunyoe meunan jak sikula kon keu kaya nyan. Meunyoe ureuëng seumike keu kaya, meunyoe nyan cara taseumike, pungo lagée lôn peugah bunoe. Dum pawang-pawang bebe raya rumoh lhée-lhée tingkat, pawang buet geujak u laôt kon geujak sikula. Jadi keupeue cit jak sikula? Oh meunoe teungku, supaya ngon jak sikula nyan ngak meuteumeung duek bak jabatan, ngak jeuet keu gubernur, ngak jeuet keu bupati. Meunyoe nyan seumike brat lom pungo. Aci neueu lôn peugah, Allah ka lheueh geuatô, ka lheueh geuatô. Nyang jak sikula, jak cok S1, jak cok S2, cok titel nyoe, titel jih. Lôn peunyeuci neueu lôn peugah, neueu lôn, nyoe bukti fakta lôn peugah, untuk meunyoe kon lôn peugah droeneuh. Hai, lôn tanyong bak droeneuh. Nyang uroe nyoe teungoh panas that dari PA keuneuk ék keu gubernur soe? Muzakir, wakil gubernur Aceh uroe nyoe kan? Muzakir Manaf. Aci neueu watée tuléh Haji Muzakir Manaf atau garis miring Muallim. Na tuléh SH ujong? Na? Na SE ujong? Hana. Na SAG ujong? Na SPD ujong? Na S1 ujong? Sapeue atan? Muzakir Manaf. Muzakir nan geuh nyan, Manaf nan yah geuh. Lagée lôn Abdul Wahid Abdul Wahab. Wahid nan lôn, Wahab nan yah geuh. Uroe nyoe meutamah Haji Muzakir Manaf. Pakon meutuléh Haji? Karena ka lheueh jak haji. Meusigoe ngon lôn jak haji. 2014 meusapat i Arab ngon lôn. Hai meuseujih meusapat meunoe, kon keu meusapat saboh kama. Watée nyan lôn ngon Abu Paya Pasi. Ngon Abu Paya Pasi. Beudôh Muzakir Manaf watée nyan Mualem geujak bak Abu Paya Pasi bak hotel kamoe. Lôn teungeut inan. Lheueh meurumpok ngon Abu, beudôh ureuëng nyan itamong lam kama ipeugah lôn. Teungku, teungku, beudôh, ipak Mualem ka trok. Lôn jak mumat jaroe, lheueh mumat jaroe beudôh jak woe. Meuseujih jak saweue Abu Paya Pasi keu jak saweue keu pakai pasoe nyang ka ilhab jak saweue. Karena jak haji meutamah uroe nyoe Haji Muzakir Manaf. Lôn pih na nyang meunyoe titel ha nyan kan. Teuma hana meuhôi sagai dah, hana peureulée pih beuneuhôi nyan. Ah, hebat kan? Sebab meunoe lôn tuan, meunoe prinsip nangku, Nabi Muhammad kan ureuëng pertama jak haji, tapi hantom pernah ihôi lé ureuëng, hantom pernah tadeungoe penghormatan selawat dan salam sama-sama geutanyoe sanjung sajikan kepada Haji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana ikeu Haji Nabi Muhammad? Ya kan? Hana. Mai tanyoe tingkat hana ikheun haji mantong beungéh teuh ka hayeue teuh Nabi Muhammad ta. Ha, maka hana ikheun hana masalah nyan. Ha, meusti na geukheun lé ureuëng Haji Teungku Abdul Wahid, hana masalah cit. Ya kan? Ha, cit deungoe. Meunyoe meunan Muzakir Manaf ka meutamah ha, Haji Muzakir Manaf. Berarti Muzakir Manaf nyan hana jak sikula kan? Hai meutuju hana jak sikula, hana S1, hana S2. Ya kan? Ah, gobnyan teubiet lam uteuen jameun jak muprang jeuet keu panglima, akhirnya teubiet lam uteuen jeuet keu wakil gubernur Aceh. Ka? Neu lôn peutreun lom. Dari Banda Aceh tapeutreun u Pidie, kon Pidie Jaya, karena Pidie plah dua, na Pidie Jaya, Pidie saboh Pidie. Di Pidie blah radeh na neutusoe nyang jeuet keu bupati. Nyoe kon kampanye bék salah ho. Bék enteuk sang-sang nyang kampanye geuyue piléh nyang kon, kon. Nyoe bék salah sangka. Nyoe lôn keumeung peugah ureuëng nyang neu watée geupeugah lé Allah Taala, kon ngon titel ngon jak sikula. Nyang jeuet keu bupati Pidie Sarjani. Dan Sarjani nyan hantom pernah sarjana. Ha, Sarjani Abdullah, eh? Ka hana S nyoe, hana S jih, jeuet keu bupati Pidie. Alheuh nyan Pidie Jaya nyang keunong gempa baroesa nyan, Pidie Jaya. Soe jeuet keu bupati? Teungku Ayub. Teungku Ayub nyan ureuëng GAM cit, ureuëng lam uteuen baroekon, Sarjani ureuëng lam uteuen cit. Meunyoe meunan jeuet keu bupati. Alheuh nyan kan, nyoe inoe di Bireuen hana that muphom lôn tuan. Keudeh ju tapeugrob Aceh Timu. Aceh Timu jeuet keu bupati Rocky. Ya, Hasbalah. Hasbalah bin Muhammad Taib. Hana S1, hana SPG, hana sapeue. Hasbalah Muhammad Taib sagai. Ka meutamah haji jak haji karena iteumeung duek bupati, meutuléh Haji Hasbalah bin Muhammad Taib atau di garis miring Rocky. Nyan pih ureuëng teubiet lam uteuen, jeuet cit keu bupati. Nah, meunyoe meunan untuk jeuet keu bupati hana musti sikula manyang. Jak lam uteuen teubiet inan jeuet keu bupati. Kan cukup aneh saboh doa kan? Nyang awak jak lam uteuen baroekon, teubiet lam uteuen duek lam kantô. Nyang duek lam kantô baroekon, alah ka lam uteuen lawét nyoe. Oh, Teungku, lôn ngat jeuet keu anggota dewan. Jeuet anggota dewan hana musti sikula manyang. Aci neu lôn atô lom. Teungku Mustafa Tangse nyang pidato-pidato atau digelar ureuëng Mustafa Roma. Na tom deungoe? Ah, Teungku Mustafa nyan keu tukang pidato, nyan ureuëng daerah lôn Aceh Timu, daerah Sungai Raya geuh nyan. Ah, geuh nyan gara-gara pidato ka geuduek keu anggota dewan, walaupun nyoe ka habéh masa kan. Jadi geuh nyan kan ureuëng sikula, gara-gara pidato jeuet keu anggota dewan. Abi Nasruddin Jeunieb, walaupun ka geutreun, pernah geuduek anggota dewan, keu kon jak sikula teuh. Alheuh nyan Teungku Yunus di Cut nyang pidato-pidato, jeuet keu anggota dewan. Hana jak sikula, cit alheuh tamat SMA sagai. Jeuet keu anggota dewan. Teungku Rahman BTM nyang dakwah-dakwah pernah jeuet keu anggota dewan. Cukôp jai teungku-teungku dum jeuet keu anggota dewan. Hana jak sikula, ngon wab jak beuet. Oh, meusti hana neujak beuet uroe nyoe, hana meucéh jak sikula. Untuk jeuet anggota dewan, peugét lucu, beulucu, beuék peukhém ureuëng ban saboh Aceh, jeuet keu anggota dewan. Terbukti, Haji Uma. Ya kan? Haji Uma modal itangen janda saboh, ija andok tuha bak takue, parang saboh geulelek Joni ngon Mando. Meuteumeung cit jeuet keu anggota dewan, DPD di Jakarta lom. Oh, hanjeuet kupeugah lawak, meulagu beugét su. Rafli. Rafli baroekon dalam syurga, namun hayati, mon Megawati na di Jakarta. Ka keudeh bak mon Megawati tu. Peugah sigoe alasan droeneuh ngon wab jak sikula beujeuet keu anggota dewan beukaya, ci peugah droeneuh. Nyang galak habéh alasan bak lôn na sikhan moto teuk ipan na peutreun. Meunyoe meunan, yakinlah bahwa rizki semuanya telah diatur oleh Allah. Kita pemain, Allah sutradara, geuatur oleh Allah. Kita lakoni, kita peubuet lé geutanyoe sebagaimana yang telah diatur oleh sutradara. Bila filmnya bagus, anda akan bermain lama. Tapi filmnya tidak bagus, ditutup filmnya. Sekian, nama iték meulangue ju, nyan ka habéh cerita. Artinya, meunyoe tatuoh, tapeutimang nikmat nyang geubri lé Allah, silakan anda peutimang laju. Tapi na ureuëng sab ditutup buku lé Allah. Hana gét ka meu'en kheun Allah, kaseb nyan atau nonton ka meu'en. Jeuet keu teungku hana gét ka meu'en, piôh ju keudeh. Ha, balée-balée itot lé gob ka payah beurangkat. Jeuet keu gubernur hana gét permainan kah, ipeutreun lé ureuëng, han tatem treun bak aki mat uyueb ireuta. Soeharto 32 thon bisa bermain. Permainan Soeharto rupanya teududoe cerita hana gét lé, ibeudôh mahasiswa, ipeutreun Soeharto. Geuék Habibie, tidak bagus cerita, turun Habibie. Alheuh nyan iék Megawati, ceritanya pun tidak bersambung, akhirnya turun. SBY meusambung dua boh periode mangat cerita, akhirnya turun. Ék Jokowi. Nyoe mungkin turun Jokowi, akan naik Joko kanan. Menurut cerita. Ka? Na jeulaih masalah? Jeulaih. Meunyoe meunan tapuwoe keu cerita bunoe. Ya kan? Nyang teungoh lôn peugah dan teupeue nyoe ka hana teupeue lé kan? Nyoe lam kawan nyoe jeuet tanyong bak ureuëng hana teupeue lé peue ata nyang teungoh lôn peugah. Nyang nyoe bahwa tanda droeneuh hana neusimak dakwah. Nyang ci neuduek neuteumike peue ata ka lôn peugah bunoe. Hana tuho lé, lôn peugisa cerita bak Teungku Imum baca doa. Lang blang. Lang blang tuwoe nyoe. Allahumma in kana rizquna fil ardi, ya Allah. Meunyoe rezeki fil ardi dalam bumoe neupeuteubiet, fa akhrijhu, wa in kana fis sama'i langét neupeutreun, alheuh nyan wa in kana ba'idan faqarribhu, nyang jiôh neupeutoe, nyang keu maka lôn peugah bunoe rezeki luwa jak keunoe, meunyoe ka geuatô lé Allah. Tapeugah bak Allah, "Wa in kana qalilan fakatsirhu," meunyoe niet neupeulé ya Allah, "wa in kana haraman fatahhirhu," meunyoe hareuem neupeuhaleue ya Allah. Nyan nyang gawat. Meunyoe hareuem neupeuhaleue. Ladôm geupike lé ureuëng meunyoe hareuem geupeuhaleue, meugeudrop teuk bui. Geudrop bui geumat, geukheun, "Wa in kana haraman," nyoe hareuem ya Allah, "fatahhirhu, fatahhirhu." Neupeuhaleue ya Allah, nyan kiamat donya hana haleue bui. Teuma kiban cit hareuem teupeuhaleue, nyan keuh contoh geutanyoe jak u blang. Tanyoe jak u blang teungku kon seuréng that ata-ata hareuem roh meucok kadang. Meunoe cerita teungku, hai kon mandum ureuëng kan? Jinoe kan ateueng blang beda ngon ateueng neuheun kan ya? Nan deungoe lé mantong. Ateueng blang ubeuet, ateueng neuheun raya. Ateueng blang ubeuet padé manyang, sab padé ka masak teungku. Tanyoe masak padé, gob masak padé, ateueng 5 senti sagai. Rupanya ipot angén reubah padé gob lam blang tanyoe, ateueng-ateueng keunoe meucaroh lam blang tanyoe. Atau ada kala padé tanyoe iplueng lam blang gob. Watée takeumeukoh teungku sab, takeumeukoh. Itanyoe takoh lam blang droe, karena padé geurok bak keudeh bateueng, tapinah tatarek ngon sadeueb, sab, sab. Bak tapinah nyan crup meusangkot ngon ujong sadeueb padé gob lhée bak keunoe lam boh nibai tanyoe. Nyan hareuem peuhaleue. Nyan keuh nyan. Nyan keuh nyan nyang tapeugah bak Allah. Ata nyang hana taturi lé ka meusapat lam boh teunibai. Wa in kana haraman, ata hareuem nyan neupeuhaleue, ya Allah, hana kutuho lé, ya Allah, hana kutuho lé. Nyang meunan jih wa in kana haraman. Bék sampai wa in kana haraman itu nyoe, sadeueb-sadeueb lam blang gob dah na poi. Wa in kana haraman fatahhirhu. Nyan kan fatahhirhu, patah takue ni poh gob. Nyan. Maka hadirin yang berbahagia, watée tajak u blang tapeugah khauri blang, tabloe rumoh takhauri, karena na rumoh tameukawen takhanduri, tajak u laôt takhanduri, syukur kepada Allah, lahé Nabi takhanduri cit, tapeurayeuk uroe lahé Nabi karena bersyukur kepada Allah. Meusi nyan alasan lôn bi keu alasan maulud, na ilôb lam ulée. Meunyoe han ilôb kupeugah lom leubeh. Ha, meusi na ureuëng peugah han jeuet cit khauri maulud, na alasan lom bak lôn, nyan barô phon na. Beda peureulée teuk tadawa. Droeneuh peue alasan hanjeuet khanduri mulod? Alheuh nyan peue tujuan mulod? Nyoe nyang lôn peugah bunoe, sebagaimana nyoe Pak Geuchik na geusampaikan bunoe kan. Bakiban ureuëng panitia phon bunoe geupeugah bagaimana Rasulullah dalam berperang. Meunyoe taneuk ikot jejak Rasul, beulagée Rasul, han mampu, memang han mampu. Sebab akhlak Nabi luar biasa. Dan tujuan mesti tapeugah hikmah daripada geupeulahé Nabi, lagée geukheun lé Nabi, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya aku dibangkitkan ke dunia untuk memperbaiki akhlak. Akhlak Nabi halôh that-that. Halôh that-that ikot. Meusi bunoe na geupeugah lé contoh lé ureuëng panitia bunoe phon geupeugah bagaimana Nabi dalam berperang. Ci neueu lôn peugah saboh contoh dalam perang, akhlak Nabi. Bak saboh uroe teungku kafé han ék pike lé keu Nabi. Geutat lé bagi. Sebab meunoe Nabi teungku meunyoe bak prang, gobnyan ikeue. Cukup teuga Nabi bak muprang, brat prang. Dan sabe-sabe Nabi geupimpin prang. Alheuh nyan taktik Rasulullah hebat, canggih Rasulullah. Pernah nyang lawan tidak seimbang, leubeh le musoh ngon sahabat-sahabat Nabi, termasuk watée terjadi perang Uhud. Maka watée neujak u haji lawét nyoe, meusti neujak u haji atau neujak umrah, droeneuh na iba bak teumpat syahid Uhud. Bak teumpat syahid Uhud nyan nyang lagée nyoe hai mi, ipageue meunoe luwah, kosong di dalam. Watée taeu hana kuburan. Pakon? Hana mupat lé kuburan nyang ka sare. Jadi tadong ju mantong ka keu taeu lapangan na. Nyang na meuri meutembok bacut nyan apa Nabi lam kawan nyan Hamzah. Jadi Hamzah nyan terbunuh dalam perang nyan. Jadi bak teumpat perang Uhud nyan, nah meunoe keujadian. Nyoe lapangan terbuka. I sampéng nyan bukét gunong, teumasok geuboh nan Gunong Uhud. Watée nyan pasukan Nabi ngon pasukan musoh tidak seimbang. Le that-that pasukan musoh. Neukheun lé Nabi bak sahabat-sahabat neuh, "Hai, dong ateueh bukét mandum, ateueh bukét." Sehingga Nabi neuatoe ateueh bukét, neupeudong tukang peumanah-peumanah, istilahnya meunyoe bahasa lawét nyoe sniper, penembak jitu. Jadi jameun ngon panah. Geuyue dong lé Nabi peumanah-peumanah nyoe ateueh bukét dong inoe. Inoe kah grup peumanah, inoe dong. Ka lheueh geuatoe mandum, geukheun lé Nabi, "Hai, dalam suasana apapun, situasi apapun, jangan turun. Bék treun meusidroe u yup. Dong ateueh bukét mantong, bék treun, na deungoe? Na, siap, siap, siap." Troklah pasukan. Watée trok musoh mulailah berkecamuk peperangan, timbak tu bam bum bam bum, watée jipanah lé peumanah truap trup keunong keu kafé. Teutiek-tiek kafé. Rupanya kafé nyoe teungku mantong ramé jih. Mantong ramé. Watée teutiek-tiek, teutiek-tiek kafé, ubena pasukan nyoe teungku le that-that watée geukalon ka teutiek-tiek harta kafé le that. Maka turunlah mereka dari atas bukit, dari atas gunung, treun jak cok ghanimah, harta rampasan perang. Meunyoe bahasa geutanyoe teungku ka beudé ka teutiek-tiek jak cok beudé. Ha, teuma meunyoe na dompet ka awai tacok dompet ngon beudé lom kan? Ha, peue tanyong man dompet teubai-teubai that iba, ku kon jih lé dang kareue nyan cok nyan eu jeuem kuneng teugom nyan. Rupanya watée nyan keuseumpatan musoh eu lagée nyan hingga mereka berbalik, terjadilah salah keupong, mubalek keupong hingga kafir mengeupong orang Islam. Meujipeutimbak nyang keu sampai 80 droe maté ureuëng Islam watée nyan. Hinoe keu terbukti teungku bahwa ureuëng Islam payah that patéh peumimpin. Nyan, dum Nabi hai patéh maka maté. Syahid ureuëng nyan. Teuma nyoe karena sahabat Nabi jameun syahid. Tapi sampai trok bak uroe nyoe ureuëng lagée nyan keujadian ku. Hana deungoe. Hana deungoe peumimpin. Siat tagoe, "Allah, hidup, hidup, hidup." Dua uroe teuk peumimpin itu nak. Watée le péng sagai pan, meunan hana péng teungku. Brat lom teumeunak, tadheuet pusoe nyang meureumpok. Nyan kala. Rupanya inoe keusalahan. Akhirnya nabi-nabi watée nyan iteumeung poh. Nabi poh rab pansan Nabi. Iteumeung poh Nabi sehingga diisukan dalam perang Uhud nyan bahwa Nabi ka meuninggal, ureuëng Islam brat lom goyang. Sampai geucok Nabi lé Abu Bakar, geupuplueng Nabi teungku sekitar 2 kilo dari teumpat nyan, rupanya na gunong saboh teungku. Bak gunong nyan na guha. Ya, lôn tuan barosa watée lôn tuan jak umrah baru na iba keunan. Watée lôn tuan jak haji uroe jih hana, barosa watée lôn tuan jak umrah, iba lé travel sampai keunan, sampai lôn jak ék bak binéh guha nyan, manyang that guha teuk keudeh. Keunan geujak sak Nabi lé Abu Bakar. Nyan dub seutia Abu Bakar. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, akhlak Nabi dalam perang sabe-sabe perang. Sehingga watée sabe-sabe perang kafé meupikiran. Bak saboh uroe ikheun lé keumandan kafé bak Nabi Muhammad. Karena sudah terjadi sandra menyandra basa geutanyoe. Awak kafé ka idrop ureuëng Islam. Ureuëng Islam pih na geutheun kafé. Ha. Ibeudôh keumandan kafé jak bak Nabi, ci neu nyoe akhlak Nabi. Ikheun lé keumandan kafé bak Nabi, "Muhammad." Nyoe basa geutanyoe geutôi Nabi, "Empat lôn. Lôn keumandan kafir, Muhammad." Geutôi Nabi, "Lôn keumandan ureuëng Islam." "Meunoe Muhammad, kiban." "Han ék tamuprang lé Muhammad, tiep-tiep uroe sabe-sabe lam prang nyoe sang hana man lé Muhammad." Meunyoe bahasa geutanyoe meunoe geutôi lé Nabi, "Meunyoe han ék tamuprang, tapiôh." Nyan keuh reuncana piôh Muhammad, bék lé muprang. Muhammad, tapeugét seumacam MoU nyoe basa geutanyoe baroesa. Ya kan? Tanyoe watée piôh uroe nyan kan MoU. Nyoe ka iteumimbak lom, hana meusoe U. Watée yue piôh MoU. Nyoe lhée soe U, oh. Watée tatanyong hana meusoe U. Geuseuôt lé ureuëng nyang bertanggung jawab, "Ilôn pih hana kuyue, mandum hana yue." Itimbak keudroe. Berarti OTK, orang tidak punya kalkulator. Ha, OTK, orang tidak punya kalkulator, hana kalkulator ya. Hana tambah-tambah, hana kali-kali bang ya. Rupanya watée nyan, watée ka pakat damé geukheun lé kafé nyan, "Muhammad, Muhammad, tadamé keudeh Muhammad, bék lé tamuprang jeuet, jeuet. Tapi Muhammad, dalam perdamaian nyoe Muhammad, geutanyoe tatukar tawanan. Kamoe hana lé prang gata, gata bék lé taprang kamoe, tatuka tawanan Muhammad." "Kiban tuka?" "Gata tapeuleueh awak kamoe nyang ka lheueh tadrop, i kamoe meupeuleueh awak gata cit." "Oh, jeuet," kheun Nabi. "Jeuet Muhammad, jeuet. Tapi meunoe Muhammad, kiban, gata tapeuleueh ureuëng kamoe 30. Di kamoe meupeuleueh awak gata 10. Jeuet?" Sahabat Nabi watée geudeungoe nyoe ka hana adil sagai. 30 yue peuleueh awaknyan, 10 peuleueh ureuëng Islam. Artinya, meunyoe yue peuleueh ureuëng Islam 100, sama dengan keu 300 payah tapeuleueh kafé. Meunyoe 300 tapeuleueh kafé, 100 peuleueh, kai ginton lom nyoe sang ka meuramah, ka meuramah. Nyoe pasti Nabi hana geutem. Itanyong lé keumandan kafé, "Kiban Muhammad, jeuet?" Geuseuôt lé Nabi, "Jeuet." I kafé pih pikiran ni. Kok jeuet? Tinggai kafé bangai keu Muhammad. "Hai Muhammad, ci jaweueb sigoe teuk, jeuet 10 peuleueh awak lôn peuleueh awak gata, 30 peuleueh awak kamoe, jeuet." Tapi geukheun lé Nabi, "Peuleueh ureuëng Islam ilée, barô lôn peuleueh gata." Jeuet, jeuet itôi keumandan kafé nyan. Tinggai meunyoe nyan syarat Muhammad, ka barô ka jeuet. Meunyoe meunan peuleueh ureuëng Islam 10 droe. Peuleueh teuk ureuëng Islam 10 droe, saat watée peuleueh lé kafé, teungku dak pasal nyan buka penjara ureuëng Islam, brrrr, geuplueng keudeh lam uma. Jak lapor bak ureuëng Islam laén, "Geutat jra kamoe, geutat brat, geutat kop paléh kafé nyang geutat, memang kurang aja awaknyan. Model teuk ngapui rukok lam punggong dijulok." Nyan ban akai kafé. Rupanya cukup jra ureuëng Islam watée jitheun lé kafé. Nabi neukheun bak ureuëng kafé, "Hai, beudôh awak kah 30, beudôh gisa bak keumandan droe." Ban 30 droe kafé nyoe idong ibaréh teungku, ihôi bos droe keumandan droe. "Bos!" Ikheun lé bos, "Keunoe kajak laju nyang ka ipeuleueh nyan. Beuh keunoe peugah-peugah laju." "Bék lé, bos. Kamoe keumeung peugah haba siat, bos." "Hai ka peugah watée trok keunoe bék inong kadang." "Bos, neudeungoe lé. Kamoe sang bos han meugisa lé keunan, bos." "Pakon?" "Mangat that sagoe nyoe, bos." "Kamoe sajan Muhammad, bos, cukup diperlakukan dengan baik. Hantom kamoe eu lagée nyoe keu dalam prang, kop gét ipeulaku kamoe. Kamoe watée éh malam, bos, meunyoe kaso jok keu kamoe, awaknyan tika, bos, iéh ateueh tika kaso keu kamoe. Meunyoe ijok tika keu kamoe, item éh awak Islam lam abée ijok tika keu kamoe. Meunyoe pajoh, bos, item jok simanok keu kamoe, ipajoh eungkot masen," meunan lah bahasa geutanyoe. "Ipajoh eungkot masen lé awaknyan. Sakét kamoe jiboh ubat, malam jijaga kamoe, bos, cukup jilayani lagée jamé kamoe trok keunoe kon lagée musoh, bos. Gét that akai awak Islam, bos. Mangat that sagoe nyoe ngon sagoe nyan, bos. Inoe kamoe malam, bos, neupeugah bak droe meupajoh ruti bakar beungoh Extra Joss, bos." Keunong kopi Nescafe lom, bos, sagoe nyoe mangat that inoe, bos. Inan sagoe nyan ié leuhop sabe tajeuhak, bos. Ban 30 idong imucab, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Imucab. Islam gak ka? Anda punya Facebook? Droeneuh mi na Facebook? Meunyoe hana, jak daftar aju yôh galai itu. Inilah tujuan na Facebook, buka Facebook. Di Facebook, lôn tuan pernah lôn kalon dalam Facebook kejadian di Myanmar, awak-awak Rohingya, ya kan? Berapa kejamnya mereka, ureuëng-ureuëng Buddha, awak Buddha nyan jikeujam that keu awak Rohingya, awak Islam. Idak jitot udeb-udeb, perlakuan yang tidak manusiawi ateueh ureuëng Islam. Geugom banjir lé Allah Myanmar, lham mandum ureuëng maté deuk awaknyan. Soe nyang bantu? Ureuëng Islam. Ureuëng Islam bantu. Awak Israel dubna treb ka jipoh awak Palestina, teungku, meuseujid ineuk teuh jigeulawa, jitimbak, macam jipeugét keu Palestina. Barosa tutong Israel, teungku. Watée tutong jibeudôh apui ban saboh nyan tutong, hana ituho plueng. Ureuëng Islam datang memberikan bantuan kepada awak Israel. Masya Allah. Masjid itot di Papua, ban saboh nyan itot dan masjid lé kafé laknatillah. Tapi watée uroe raya Natal, awak Islam nyang na di Jakarta, pemuda-pemuda Islam jidong ijaga bék sampai jibom gereja. Cukup gét akai ureuëng Islam. Dak meudeh kan bah bék tajaga, teungku, tayue bom lom ngak keumah mai keudeh. Ha, ni. Nyan dub gét ureuëng Islam. Inilah akhlak Rasul. Akhlak Rasul, masya Allah. Rupanya musoh nyang trok bak Nabi geupeurlakukan deungon gét. Sehingga imucab ban 30 droe. Keumandan blah radeh teudong teuha haba. Teuingat keumandan, "Mai, rat noe kupeuleueh 10, rat deh 30 tamah." Paih 40 keu Muhammad. Ikheun lom lé keumandan, "Muhammad, tuka lom sigoe teuk jeuet, jeuet, tuka lom." Lagée sot lom keujadian. Sehingga karab lhée goe lagée nyan sabe keujadian. Ikheun lé keumandan blah radeh, "Muhammad, ka seb hana tuka lé. Pakon le meutamah keunan keunoe meusigoe tan." Maté ulée kafé, pakon gét that akai Nabi neu keu musoh, teungku, nyang beungéh keu Nabi geubantu lé Nabi. Itanyoe uroe nyoe, teungku, keu musoh ngon musoh gét. Nyang aneh, nyang ngon beureukan sibak rukok dua tapiep uroe nyoe nyan jeuet keu musoh. Kon cukôp gura ureuëng Islam. Nyang saboh mok, saboh mok breueh tapajoh limong jameun, pakon uroe nyoe jeuet keu musoh, ngon musoh ka gét. Nyang saboh gampông tatinggai pakon tamulhô gara-gara partai nyan, padahai mutaba tan u akhirat. Watée talop lam kubu hana geudeng lé malaikat, kah peue partai? Ulôn tuan Golkar, silakan tamong syeuruga. Masalah sok bajée, peue keuh i donya? Ureuëng nyang tapiléh gohlom teuntée peue malaikat ngon nyang tapiléh beutôi laju. Jameun lhée boh partai di Aceh, di Indonesia, Golkar, PDI, Ka'bah. Lhée boh nyan hai tem gét, paki uroe nyoe nyang cukôp le partai. Uroe jih kan bangeudang Teungku Imum, Allahu Akbar. Roh Teungku Imum PDI keu nyan. Bayeue Teungku Imum, ikheun bak jamaah. Oh, teubiet, teubiet. Hana sah seumayang. Han sah seutôt Teungku Imum keubeue. Teungku Imum keubeue ikheun. Padahai bajée, bajée keubeue keu tho. Bajée nyan. Sabab di ureuëng sôk bajée nyan, kadang bajée nyan geusôk até geuh gohlom teuntée keunan. Até ureuëng meunoe, Teungku, watée uroe nyoe, uroe nyoe piléh, nyan bajée beurangkapeue jeuet geusôk, Teungku. Tapi uroe nyoe piléh, soe keuneuk piléh keuneuk teubiet beungoh geujak, na ureuëng geujak sira geujak geupeuramah péng, 4 péng 1 juta, nyoe neutôk, plôk ju geutôk bak nyang nyan. Padahai bajée laén geusôk, ho, cok bak 1 juta. Ikei beucongkée nyan itôk. Bajée jeuet beurangkapeue. Meunyoe meunan até. Bék tiang paké masalah bajée nyan. Sôk laju peue nyang meureumpok, ibi cap semprot, sôk laju. Gamba moto meu, sôk laju. Ibi gamba moto tang, paké. Neu-eu sagai bék gamba paleng aret meuramah ni. Nyan nyang meuramah. Ibi gunci Inggréh, gamba gunci Inggréh likot, sôk. Gamba sinso, sok. Hana masalah jih sok laju bajée nyan. Meusti lagée Teungku Imum tanyoe, na gamba inoe tang, palée, lé nyan guci Inggris, geusok laju nyan watée bak bengkel, watée meuseujid sok bajée putéh, peue masalah? Ini akhlak Rasulullah. Tapi kée ka yakin kunyoe ka ipreh kée sang bak kuwoe. Buka. Ata ladôm na ureuëng meunoe peugah, trok bak ayat SMS. Teungku, droeneuh meunyoe kon neupiléh nyoe Teungku, droeneuh kon biek bansa Aceh. Nyan, trok bak ayat nyan peugah. Na pernah ikirém SMS keu lôn awai-awai uroe jih. Alhamdulillah lawét nyoe golom. Ipeugah kon biek bansa Aceh. Ilôn lôn jaweueb, "Oh ma, ilôn meunyoe kon biek bansa Aceh ka keukang deh." Dan lôn hana susah meusi peugah lôn kon biek bansa Aceh, hana susah lôn. Kadang cit lôn biek bansa Arab geupeugah lé Allah. Teuma meunyoe itanyong lé ureuëng, ka lheueh neubeurbuat, droeneuh pat tinggai Teungku di Aceh, lôn ka lheueh beurbuat untuk Aceh. Ka lheueh lôn peubuet. Aci neueu lôn beurbuat keu Aceh. Lôn peureunah lôn jak beuet. Lôn beuet jameun bak Darussaadah. Na peureunah tinggai bak Darul Huda. Na peureunah lôn seumeubeuet. Dan ureuëng-ureuëng nyang lôn peubeuet lé lôn nyang iteumeung beuet bajuri bak lôn, di daerah gampông lôn jeuet neujak, na nyang ka jeuet keu geuchik dum. Ka jeuet keu geuchik. Awaknyan ka jeuet keu geuchik, lôn dah geuthot. Ureuëng-ureuëng inong, aneuk-aneuk inong nyang lôn peubeuet lé lôn, jinoe ka meukawen ngon ureuëng rayeuk-rayeuk dum na nyang ka hana ituri lé lôn. Murit-murit lôn awai, lôn peurunoe dike gampông, jeuet lôn meudike, sampoe keunong listrik lôn. Keunong wayeur listrik taloe raya jih Teungku, kareuna bak ipeuék mic, watée nyan keunong mic jibalek apui beureutoh meusen. Bum, lôn dalam tika teungoh lôn meudike, 3 meter u luwa tika ibapo. Bubé raya beureutoh meusen, kareuna mupok apui watée nyan, jibeudôh apui bak meusen. Ka lheueh keunong listrik. Lôn jak dakwah, na sang lôn tuan rasa bacut kureueng meu-20 thon ka lôn jak dakwah. Lôn jak peuingat ureuëng Aceh. Dan lôn jak dakwah bak nyang han jeuet jak ureuëng lôn jak lôn. Darurat militer ubena teungku, na teungku nyang sampoe geupiôh dakwah geuplueng u Jawa. Bék lôn tanyong lôn peugah soe. Sampoe plueng tinggai, han geujeuet dong di Aceh. Lôn tuan lam darurat militer lôn jak dakwah. Moto Rio ka lheueh lôn ék. Nya, moto Rio ék. Malam lôn woe dakwah peureunah jimat beudé bak keulileng keuieng lôn ipeuduek, kareuna watée nyan beureutoh bom di. Teungoh dakwah beureutoh bom, bum, beureutoh bom raya that-that. Na Kopassus, Kopassus jak woe watée nyan, malam nyan SGI lom. Ipeugah bak lôn, "Saya permisi Pak Teungku. Ini suasana begini." "Ya, ya, beudôh jih jak woe, tinggai lôn inan." Ikheun lé panitia bak lôn. Lheueh nyan ka seungab, ureuëng mantong na cit ureuëng-ureuëng meukat, "Teungku, hana peue, Teungku, tasambong lé, hana peue, Teungku, ipancing, ipancing." Lôn beudôh lôn ék lom, goe-goe pancing geudah. Artinya goe-goe pancing, ipo ju neubeudé, trom, trom, ipo neubeudé, ateueh podium ipo, wii, wii, wii. Lôn beudôh lôn treun, lôn dong yup, lôn nonton aneuk beudé ipo. Sehingga watée lôn woe trok bak teungoh kota Idi, iteubiet teuntra peunoh lingka keuieng lôn ipeuduek beudé, iyue silak bajée, lôn silak bajée. Mana KTP? Lôn peuleumah KTP. Ibaca KTP, "Oh, Teungku ya, GAM itu berkedok Teungku juga. Adak GAM pih Teungku," sipeugah. Artinya, kée kira GAM silawai. Nyan. Lôn ikira GAM lé teuntra, Teungku. Ikheun kamu juga GAM. Lôn ikira GAM, tapi bak watée trok lam kawan awak GAM, kée hana ikira sapeue. Hai sampoe inoe hai kée sapeue hana ibi. Ha. Nyoe kon beungéh lôn keu awak GAM. Seubab lôn GAM, adak sampoe uroe nyoe lôn GAM, hana patéh neujak keunoe aku silak jakrong. Teuma bék neujak tanyong peue partai neupiléh nyan hana peugah. Tapi saya sudah berbuat untuk Aceh. 20 thon lôn jak dakwah. Na 20 thon Teungku. Dari pertama AM lôn jak dakwah. Unisam Teungku, Unisam, Nisam. Meusoe-soe ureuëng jeuet jak. Tapi pernah dikeue lôn itimbak moto Rio lé awak GAM dari bukét idong meubalek moto Rio lôn lam kawan teuntra poh 9 malam Teungku. Lewat dayah Abu Paloh Gadeng keudeh u dalam. Teungoh karu nyan lôn tuan dakwah, u dalam that keudeh trok Walu Papeuen lôn jak, tiep malam lôn jak. Marnah lôn jak ngon Honda malam, lôn woe malam Teungku, tiep malam lôn sweeping lé awak teuntra, lôn jak dakwah. Na nyang pernah sikarauh lôn jak, trok ikheun panitia Teungku bék neuék lé wateuh teungoh ikop wateuh, lôn beudôh lôn gisa lôn jak woe. Nyan kalon. Dubna lôn jak dakwah, lôn jak dakwah, lôn pakat ureuëng bak beuet. Lôn seumeubeuet sampoe uroe nyoe, lôn seumeubeuet di gampông. Malam Jumat, beuneulakée 20 juta neujok péng, han lôn jak Teungku. Pakon? Lôn seumeubeuet di gampông, han patéh neujak u gampông lôn, jamaah kôb ramé ka, alhamdulillah. Alheuh nyan lôn panitia meuseujid di gampông. Meuseujid nyang pang Teungku Imum teuh. Teungku Imum ka lheueh geujak u rumoh lôn. Ubé raya meuseujid Teungku lôn peugét, dua boh meuseujid bak jaroe lôn. Teungoh sibok lôn jak dakwah, teutab lôn mita péng keu meuseujid di gampông, utôh teungoh keureuja. Teuma meunyoe dubnan lôn peubuet u Aceh, lôn hana kira bansa Aceh. Kadang barô kira bansa Aceh beuna ganja sibak bak babah, aneuk inong nyang sôk luweue keutat peuduek barong, oh, cok puwoe keu cara ma keuh. Ya. Keujeuet meusti nyan ureuëng peugah jak SMS, droeneuh kon biek bansa Aceh, ka keuh kon, kadang kah nyang biek bansa Aceh asli. Ha, meusti na ureuëng beungéh meunan. Maka hadirin yang berbahagia, ka ilée, meunyoe meunan tapuwoe bak sot, keu cerita akhlak Nabi bunoe. Nabi sebagai panglima perang. Maka Rasulullah tanyoe geucerita dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh na bak Rasulullah contoh teuladan nyang gét. Nabi geutanyoe jeuet keu contoh. Pat contoh bak Nabi nyoe cit taeu lé. Nyoe hana lôn peupanyang rak lahé Nabi ka biasa deungoe. Nabi Muhammad jeuet keu contoh Teungku bukan hanya Nabi, tapi mak Nabi, ayah Nabi jeuet keu contoh. Aci neu. Ayah Nabi Abdullah geupeulahé lam kawan ureuëng paléh lagée geupeulahé Nabi geutanyoe lé Allah. Kan cukôp paléh Teungku masa 600 thon ikheun bak lagu 600 thon lheueh Nabi Isa, tan lé agama di dalam alam, jiseumah patong deungon beurhala, iblis jipuja ka deungon syaitan. Patong-patong jiseumah. Lam kawan ureuëng seumah patong, lam kawan ureuëng meurampok, jahiliyah leungkap barang dumpeue nyan. Jahiliyah Teungku seumah patong nyang peurtama. Alheuh nyan imeurampok. Alheuh nyan iceumeucue. Alheuh nyan ipeungeut gob. Nyoe jahiliyah. Alheuh nyan imeuzina. Imeuzina nyang paleng parah, imeuzina jahiliyah. Bak tanyoe na cit Teungku ata lagée tapeugah tanyoe, meuceumeucue na bak tanyoe. Hai ceumeucue peue hana, trok bak silop imeulasah gadoh, peue hana. Meunyoe gadoh silop, na cit hana aneh. Nyoe celeng-celeng lam lasah gadoh bak tanyoe. Ya kan? Aneuk keu na mandum. Seumah patong, bak geutanyoe galom na taeu ureuëng seumah patong. Tapi meunyoe patong, dum peunoh ka lam keudè. Aci neujak u Bireuen, neu-eu lam toko ija, nyoe patong teudong-dong bibirée. Peuthok siluweue, peuthok bajée leungkap teudong. Padahai ka meutuléh lam hadis Nabi, "La yadkhulul malaikatur rahmah." Han geutamong malaikat rahman fihil asnam, rumoh nyang na patong. Bait fihil asnam, rumoh nyang na patong, nyang na asée lam rumoh nyan. Nyan han geulop malaikat rahmat. Meunyoe meunan ci neu-eu teuk uroe nyoe, bibirée ya peudong patong. Peudong ka teudong patong, teuta-eu nyang agam thok siluweue li ka teudong, nyang ureuëng inong ka pakai jilbab. Peue di ureuëng meukat nyan ma geuh nyan? Peue syara ma atau syara yah? Ubé-bé raya patong. Peusok bajée peudong. Tatanyong keupeue neupeusok bajée neupeudong patong lam keudè. Alasan meunoe Teungku, ngak lagot barang. Ijih barang lagot, adak hana tapeuduek ikeue teutab lagot. Meunyoe barang lagot, u barang ipeureulée lé ureuëng, adak hana tapeuleumah bak ureuëng teutab iseutôt. Hana patéh, teungoh contoh. Iluweue kolor na tom peureunah ipeusok bak patong? Na? Tapi ubé na ureuëng neu, nyang trok malam nyoe, nyang tuha-tuha, na nyang hana sôk iluweue kolor malam nyoe? Teukeudi na meudua droe lam kawan kareuna lillah apa geuh geujak. Meunyoe na geutanyoe malam nyoe teumeu 500, sang lôn tuan rasa 497, mandum geusôk kolor, lhée droe hana meusti. Tapi kolor nyan hantom peureunah ipeuleumah, hantom ipeusôk bak patong ipeudong, tapi pakon lagot, barang lagot teutap geuseutôt lé ureuëng. Ureuëng meukat sabu-sabu ngon ganja na tom geupeuduek ikeue. Peuduek lam kaca lom, nyoe sabu-sabu nyoe asli barang, Pak. Nyoe nyang ata asli, nyoe kureueng gét bacut, nyoe lem cap kaméng meulawok. Hana, geumeusom, tapi seutôt. Lé ureuëng meunyoe ka peureulée seutôt. Ureuëng bloe sabu-sabu ngon keudè likot moh jak. Biar peureulée na geurupoh manok, lam geurupoh manok duek. Na barang barô sibak. Tatéh lé sigoe. Duek na. Lé nyan dudoe ka ulée keudeh lam geureupôh manok, peugah bangat mantap that barang barô ipuwoe beuklam. Tiga kuhirup lam umpung manok teungoh ko. Igop lah hotel hebat nyan lam geureupôh manok teungoh hebat. Pakon jak mita sabu-sabu trok lam weue leumo keudeh, keudeh lam weue leumo jak cok. Nah, ata peureulée. Meunyoe meunan pakon barang bajée leubeh peureulée, jilbab leubeh peureulée, tasom bacut pih jeuet, ibloe lé ureuëng. Keupeue musti peudong patong ikeue? Meunyoe meunan hana beda lé tanyoe ngon jahiliyah jameun. Jahiliyah teuma patong, tanyoe pih kana patong. Uroe nyoe patong nyang na lam keudè keue u luwa, tinggai balek keue u dalam, seumah sagai, nyan sagai tinggai. Ka? Ceumeucue, jahiliyah ceumeucue tanyoe uroe nyoe teupat pat hana pancuri. Meurampok, bak tanyoe dum peurampok. Keujadian treb bacut ka, mungken droeneuh mantong teuingat, hana gét gadôh lom lam ingatan. Keujadian teungoh cok uroe timang di Geurugok ngon beudé meurampok, na teuingat? Keujadian di Geurugok nyang teumimbak ngon timbak meunimbak ngon peulisi maté dudoe keunong. Nyang 1 M keunan awak i jih 1 M lakée. 1 M nang i sandra ureuëng, 1 M lakée. Jadi 1 M, rupanya di awak sandra tuwoe 1 M. M saboh kan maté, nunggu nyang keujeuet maté jih. Adak meu M dua lakée, berarti M dua main-main, berarti main-main, hana maté. Kasus perampokan bank. Nyang ka meurampok uroe keujadian. Di Beureunon pernah irampok bank. Di Idi cok uroe timang, ureuëng nyang na lam bank nyan lom irampok padum M iteumeung cok uroe, sampai hari ini belum dapat. Nyang meunan kasus perampokan juga jahiliyah ada bak tanyoe pih na. Kasus yang belum sama persis, kasus pemerkosaan. Tapi hampir-hampir sama. Jahiliyah ipeurkosa ureuëng inong, Teungku, meunoe cara jahiliyah peurkosa. Bayeue aneuk dara saboh cukôp lagak geuba lé yah. Dan awak Arab nyan cukôp lagak-lagak, Teungku, cukôp tari awak Arab. Teubai lôn ka lheueh lôn eu ngon mata lôn. Meusi teukeudi awak Arab nyang model tôp muka ngon ija meunoe, keunan itôp nyang pakèk lagèe cadar. Nyoe rak keu nyoe meujungkat, Teungku, teutap meujungkat. Kok brat meujungkat? Lôn pike pakon meujungkat cadar nyan. Rupanya lôn eu na nyang model taipleuh cadar, boh idong mancong-mancong that. Boh idong awak Arab cukôp mancong. Kusang meunyoe tameukawen ngon awak Arab nyan, ka lheueh lôn bayang, meunyoe taba jeulamé 15 mayam nyan boh idong tok meureumpok. Lagak that boh idong. Beda ngon geutanyoe ureuëng Aceh, ya kan? Tanyoe ureuëng Aceh watèe taeu badan rak likot, uma lagak hawa taneuk eu rak keu ban taeu rak keu, la ilaha illallah, boh idong lagèe bali pok lé Honda. Ladôm model phép inoe ibeudôh meujungkat meunan raya ruhueng idong geutanyoe. Inoe phép kudeh raya, teuh taeu lam ruhueng idong nyan batèe-batèe giok na dalam. Jareueng lagak boh idong geutanyoe. Hana patéh ci neueu nyang mandum kok jai ureuëng inong malam nyoe ci neupareksa boh idong pat nyang ka lagak. Ngat talo ngon awak Arab. Awak Arab kok lagak-lagak boh idong. Awak Arab nyang model jitôp muka nyan lôn kalon deuh mata nyan, nyan deuh mata Teungku nyoe kan. Bak binéh mata nyoe sab ipakèk ceulak itam geudeh Teungku, ceulak itam nyoe. Ahli nyan lé ipakèk ceulak itam bak brôk mata nyoe kulét jih putéh kunéng, putéh kunéng. Ipakèk teuk shadow inoe Teungku nyang model agak biru bacut. Coba neubayangkan biru keunong ngon kunéng, keunong itam alis, cukôp lagak mata. Cukôp lagak awak Arab. Nyan bèk neupeubuet lé droeneuh. Itanyoe tawoe u rumoh ka teuaboh shadow biru droe teuh kulét itam biru dongker hi. Lôn peurati awak Arab Teungku meugincu hana iboh, tapi cukôp lagak. Sang beudah hana iboh awak nyan, tapi cukôp lagak kulét jih. Itanyoe lheueh geuboh beudak gèt putéh muka teuh tak jaroe itam, peue bahi ureuëng. Ladôm na ureuëng teuka geuboh beudak putéh keunoe, noe sagai bang geusot jilbab nyoe keunoe bak binéh punyueng itam mandum. Ya kan? Cit ka meunan geupeugah Tuhan, awak nyan cukôp lagak. Maka watèe ieu lé awak Arab, ijak awak Arab nyang raya-raya nyang suam, ieu inong lagak that. Meusti na limong Teungku. Icukéh ngon. Oi, ya, dia. Kiban, hambo, itu lé ngon hambo bos. Nyoe jahiliyah jameun lôn peugah keu Arab jinoe. Ibeudôh ijak ju keunan meusti limong, na sinong nyan ngon yah. Ibeudôh ireupah ju yah. Geutôi lé ureuëng mai peurekosa yah Teungku pané na. Jahiliyah hana trok keunan bangai. Ireupah yah ipoh. Dum, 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 itumbok yah. Pam, teutiek yah deh. Han ék mumat lé yah, baru ipeurkosa aneuk. Ka keuh di yah geu mantong. Nyan ban keujam. Lam kawan ramé ju, hana meusom-meusom. Lam kawan ramé, pakon hana meusom? Hana teumpat meusom. Sebab di Arab nyan sampai uroe nyoe peungeuh meunan. Hana bak kayèe. Keu lagèe tanyoe Aceh nyoe luwah that teumpat meusom. Itanyoe cok ni inong saboh peuduek likot na, ui, ba tingat dudoe nyoe kupeurkosa, kupeuabeuh malam nyoe. Dudoe tingat ho kuba. Bah lam bak pisang nyan. Syup tamong lam bak pisang. Na ureueng nyang deungoe ko pisang. Ie teubiet. Sa. Na lam bak ngom, blum lam bak ngom. Jadeh buet. Na pat meusom. Atau paleng kureueng bah kuba binéh laôt, cru keudeh bak binéh laôt, trôh binéh laôt ramé that ureueng. Wék-wék ngon honda siat. Inoe ho neujak bang, santai di jalan-jalan. Rupanya na bak seukée, bak binéh laôt na bak seukée. Dudoe tamong ju lam bak seukée nyan na bui na dua boh. Ikheun lé bui nyan bak ngon ni, ka jeuet teubiet, ka jeuet teubiet, ka trok bui laén ni pai. Ikheun lé bui nyan bak ngon ilom, nyoe tanyoe ka jeuet teubiet. Sebab awaknyan na sikula, tanyoe hana sikula, ka jeuet teubiet tanyoe. Bai tamong awaknyan nyang na sikula. Awaknyan na ijazah, bai mubuet awaknyan di dalam. Brrr, ikheun bak aneuk, bèk kadang lé aneuk, bui laén ka trok. Tanyoe teumpat luwah teumpat meusom. Di Arab hana teumpat meusom. Hana itu ho jak. Bak ineuk pulot lam bak meuria, na bak meuria, pulot lam bak pisang, na bak pisang. Ikeue kawan ramé peurkosa, na'udzubillah, begitu kejam jahiliyah. Tapi nyan ka mulai terulang watèe nyoe. Ci neueu nyoe dalam peugah. Pernah kejadian di Jakarta lam moto ipeurkosa ureueng. Keunan deungoe bak TV. Lam moto ipeurkosa ureueng. Nah, lam kontrol. Di Aceh juga pernah kejadian lam moto ipeurkosa ureueng. Walau dalam bahasa suka sama suka, tapi yang namanya tidak diikat dengan ikatan nikah, namanya perkosa. Kok le kejadian di Aceh, ya iteumeung moto teudong, mesin hana udép, moto meugok-gok, kiban cara? Gempa hana. Moto meugok-gok ureueng di dalam. Biasa meunyoe gempa teuta geugrok uyueb. Nyoe hana, teunang ureueng di dalam. Watèe lôn peugah meunoe sang-sang kheun dajeue that haba teungku, tapi kon itu fakta. Lôn peugah saboh cerita beuh, meunyoe kon neutanyong-tanyong bak ureueng, dalam koran hana ipasoe, tapi nyang keu nyan maka hana patéh lé droeneuh. Sekitar mungkin nyoe ka trép bacut cerita, sekitar 1 tahun yang silam. Sithon nyang ka u likot lôn rasa. Pernah kejadian daerah Aceh Timu, nyoe ka lôn peugah. Nah, han sampai hana patéh. Di Aceh Timu, Teungku, pernah bak saboh malam di daerah Sungai Raya. Sungai Raya, Aceh Timu, bak mupok, kena kejadian mupok inong wali kota Langsa meuninggai, nan deungoe? Ya kan? Inong wali kota toke su'um ideh ikheun. Usman Abdullah nan gobnyan digelar dengan toke su'um, mupok geuwoe di Banda, mupok moto, moto Innova, mupok ngon moto deueng, meuninggai ban saboh moto. Daerah i meukat-meukat i u inan, lewat keudè Sungai Raya. Pernah kejadian saboh moto, Teungku, iplueng moto pribadi mupok ngon saboh moto ba barang, putôh moto nyan. Putôh nyang aneh rot ateueh putôh. Moto pribadi nyoe putôh rot ateueh, bubong teubapo keudeh, ureueng i dalam teusut u luwa, lhèe droe, dua droe ureueng teulanjang bulat meusineuk hana beuneung bak tuboh. Nah, mungkin na pernah deungoe cerita nyan. Nyang teusut u luwa teubapo keudeh sidroe aneuk inong, aneuk gadis, sidroe teuk ureueng agam nyang kana peurumoh, teusut u luwa keudeh hana liweue, hana bajèe, aneuk dara nyan sidroe teuk nyang na bajèe. Hasil olah TKP. Ah, kan tang bèk ilôn bangai kutrok keunan. Pereksa punya pereksa, rupanya meunoe kejadian. Nyoe bèk lôn peugah pat gampông, teuk jeuet keu aéb sang-sang lôn jak peuhina gampông gob. Ah, dan meusti neutanyong pribadi, han lôn peugah cit, lôn takot meuhaba-haba tengok. Ah, nyoe hék bak lôn tajaga haba nyoe. Tapi nyoe lôn peugah keu contoh uroe nyoe bak awak teujadi. Rupanya pereksa punya pereksa, si dara nyoe imeuzina dua ngon ureueng agam nyoe, ureueng agam nyoe kana peurumoh geuh, peurumoh gobnyan teungoh mumé. Meuzina lam moto dua geuh. Lam moto. Sedangkan lam moto nyan na supir sidroe. Supir. Jadi supir nyoe rupanya teungku lalée bak kalon bak kaca pion ata filem pre kan. Bak lalée kalon kaca pion hana geu moto laén ikeue meugambo tu moto gob meuninggai balée. Cukup aneh sinong nyoe nyoe. Nyoe geutanyoe nyoe ureuëng Aceh man hana lôn peugah pat gampông. Neu kan beuhe that sinong nyoe dua droe ureuëng agam, sidroe tukang nonton jimeuzina ngon sidroe ureuëng agam. Itu sudah ada di Aceh. Nauzubillah minha. Mudah-mudahan tidak terulang kembali. Ya, ni. Maka nyoe lôn peugah jahiliyah bunoe. Artinya jahiliyah peue nyang ipeubuet jahiliyah terulang, terulang, geureli kembali lé Allah. Abdullah ayah Nabi nyan keuh lam kawan ureuëng nyang lagée nyan geupeulahé lé Allah, nyan nyang peureulée peugah. Abdullah. Abdullah lam kawan nyan geupeulahé, Aminah ibunda Nabi kita Muhammad juga di tengah-tengah mereka terlahir. Abdullah ayah Nabi teungku cukup lagak ureuëng, hana ureuëng lagak seutampan Abdullah. Cukup lagak ureuëng. Dum ureuëng inong galak keu Abdullah, ureuëng inong Arab cukup lagak-lagak ka lheueh lôn peugah, pungo keu Abdullah, tapi satu orang pun tidak pernah dijamah oleh Abdullah. Meusidroe ureuëng hantom pernah teumeung cukéh Abdullah. Nyan dub geujaga droe geuh Abdullah. Dan mak Nabi Siti Aminah hantom pernah iteumeung cukéh lé aneuk agam meusigoe teungku pulang mineuk bak piasan malam. Hana iteumeung mat. Cukup geujaga droe geuh. Karena sama-sama jaga droe Abdullah, geujaga droe Aminah, geujaga droe. Abdullah tidak pernah mabuk. Jahiliyah teungku minuman kon ijép, kon tingkat ijép. Imanoe ngon minuman. Imanoe, pakon imanoe? Karena di Arab nyan dua boh musim teungku. Nya, lôn ban lôn barokan bak dakwah lôn peugah, tapi ban dua boh musim nyan kali lôn tuan rasa. Yang pertama musim seuuem di Arab. 2014 lôn tuan jak haji teungku, iteubiet darah lam idong lôn. Nyan duek seuuem, seuuem that-that. Meukrib-krib seuuem. Teuh lôn hi idong, lôn eu darah iteubiet. Oh, mat lagée lôn peugah bak dakwah jameun. Tapi barosa lôn tuan jak, ujak, ujak umrah, leupie teuma nyan, keujeuet dua boh, musim seuuem, seuuem that leupie luar biasa. Nyoe di Madinah teungku cukup leupie, meukrib-krib leupie. Uroe meukrib-krib seuuem, leupie dia meukrib-krib lé. Maka watée musim leupie jahiliyah teungku icok ie minuman, imanoe, ngak seuuem tuboh. Ijép, imanoe. Jadi, rupanya minuman nyan untuk peuseuuem tuboh. Nyang keujeuet ci neueu awak bulek, neuwoe rumoh neunonton TV, enteuk neueu filem-filem Amerika saboh teungku. Nyan filem Amerika, asai na filem pasti ijép ie awaknyan. Watée ijép ie meunoe, nyan ie mabök nyan, ie minuman nyan, iboh lam glah, teungku glah hana rayeuk, lagée glah uroe raya nyoe keunan. Glah model teudong geu meunoe nyang meunan sab bulat nyang babah ju ubeuet, nyang pruet raya bacut meunan, ha kan? Nyang glah nyang uroe raya. Ha, biasa rumoh ureuëng kaya tajak nyang glah nyan ibi. Ha, nyang ie dua neuk. Aci neueu teuk awaknyan jieb ie, sab, sret, iléng geulang glah, nyan na meuseupeurempat beda, BO ie. Watée neuk jieb ipupok glah, ting, cret ijieb. Dua neuk sagai seumpom jak ju. Kan hana lé ijieb kan? Ah, untuk peuseuuem tuboh. Nyang awaknyan beda ngon ureuëng Aceh jieb. Di tanyoe ureuëng Aceh meunyoe geuteumeung minuman, saboh jregen teuka jieb. Jangankan ureuëng taplek lam tangki Honda, Honda buhôi. Itanyoe grok, grok, grok. Nyang ka puas that. Seunang that até. Awaknyan hana BO sagai, untuk peuhangat. Maka icok imanoe ngon wum. Nyang keujeuet ci neueu awak Amerika. Meusti teukeudi muprang, tum, keunong itimbak. Bam, titik icok minuman lam kaca sep. Iplé ateueh teumuka keunan. Ya, nah, sebab jih ureuëng keunong beudé, teududoe sijuek aju teungku. Meunyoe treb nyang darah iteubiet laju, tanyoe sijuek, sijuek leupie aju. Maka iplé ateueh minuman ju, iplé aju ateueh. Ya, ngak seuuem tuboh. Maka hadirin yang berbahagia, awaknyan jijieb imanoe ngon minuman. Abdullah ayah Nabi, bék an geuneuk manoe meugeujép that, bék an geujép meugeucukéh. Ya, cukup akhir. Tinggai lam kawan ureuëng sulet, jahiliyah cukup brat sulet, tapi Abdullah tidak pernah sulit. Hana sulet Abdullah. Mabök lam kawan ureuëng mabök, han mabök. Ya, nggih. Maka kan na ureuëng peugah meunoe. Keunan geukheun lé ureuëng lawét nyoe teungku umat, teungku peungaroh lingkungan brat that-that teungku. Nyan ilong han upeuti. Han upeuti. Sebab lingkungan hai peungaroh tanyoe. Nyang beutôi tanyoe peungaroh lingkungan. Meunyoe lingkungan ék peungaroh tanyoe, cukup mangat udeb tanyoe. Uroe nyoe dayah nyang paleng rayeuk teukeunal trok u luwa, Samalanga. Samalanga jithée ka trok u Malaysia ban saboh nyan ithée Samalanga. Meunyoe ék peungaroh lé lingkungan tanyoe teungku, tabloe tanoh Samalanga bék u dayah, i sampéng-sampéng dayah taduek ju nan, mandum malém teuh. Ngon awak beuet-beuet awak nyan mantong malém lé. Sang meunyoe dum nan ureuëng beuet di Samalanga lôn tuan rasa kon ureuëng malém, leumo-leumo malém. Nyoe peungaroh lingkungan. Teuteupeue leumo Samalanga itanyong lé gob. Nyan pane leumo, leumo Samalanga. Jih mu, geutuo lé ureuëng. Peue leumo Samalanga, peue meu meuyadan ni meulasah jeuet. Ya kan? Meusti peungaroh ngon lingkungan kan mudah that. Taduek saja ureuëng malém, malém tanyoe. Taduek ngon ureuëng gét, ka gét tanyoe. Tapi nyang beutôi ureuëng peungaroh lingkungan. Lingkungan tidak bisa mempengaruhi manusia. Cun contoh, nyan manusia yang punya otak, punya daya pikir, punya hati, tapi tidak bisa dipengaruhi oleh lingkungan. Binatang nunggu hana utak untuk berpikir, tidak punya hati untuk berpikir. Tapi binatang han ék peungaroh lé lingkungan. Contoh, lôn tanyong bak droeneuh. Eungkôt surée pat lahé? Peubuet bak rumoh sakét Zainal Abidin droeneuh. Eungkôt surée lahé lam laôt. Lôn tanyong bak droeneuh, laôt tabeue peue mamèh? Masen. Ié laôt klat masen ku. Lheueh masen, leukiet masen. Kon tingkat masen sira ku. Meunyoe meukeumeuet bak beusi tarah pingan, hana teucuco pingan, nyan tapajoh bu masen gara-gara cit bak pingan. Lôn ka lheueh lôn jak u laôt. Nya. Jadi peue nyang lôn peugah nyoe ka lheueh lôn buktikan. Nyan dub masen, leukiet masen ié laôt. Tapi eungkôt surée tiep uroe meulayi manyak ijép ié laôt sampoe tuha ijép ié laôt. Watée lheueh takawé, tapukat, tapeuteungoh u darat, tapuwoe u rumoh payah boh sira ka kli. Han teupeungaroh ngon lingkungan. Adak meudeh meumasen teuh eungkôt surée ban tapajoh masen that-that, tatanyong bak eungkôt surée, "Pakon masen that lé?" Itu eungkôt surée, "Peungaroh lingkungan, bang." Eungkôt reugak tinggai lam laôt hana masen. Dumpeue eungkôt tinggai lam laôt hana masen. Bieng tinggai lam laôt hana masen. Udeueng tinggai lam ié masen hana masen. Meunyoe meunan lingkungan tidak bisa mempengaruhi. Nyang beutôi tanyoe lah nyang mempengaruhi lingkungan. Maka ayah Nabi Teungku hana istilah pengaruh lingkungan. Nyang keujeuet meunyoe na ureuëng peugah, "Uroe nyoe Teungku brat that pengaruh lingkungan." Libun. Nyoe bak lôn neupeugah payah na teumiké lé. Nyoe ureuëng laén sang ipatéh laju keh na uteumé pike, na uteumé patéh nyan mantong le la akai droe kulom. Ha. Maka ayah Nabi hana roh mabök, han mabök, hana roh peurkosa. Karena gobnyan gét that-that Teungku geujaga droe. Maka rupanya Allah geukiremlah seorang wanita salihah. Itulah Siti Aminah, ya. Siti Aminah karena geujaga droe geuh, maka geukirem ureuëng gét lé Allah. Rupanya meunan udeb tanyoe Teungku. Jadi tanyoe meunyoe peureulée u inong tanyoe beugét, beu ureuëng beuet, tanyoe beutabeuet. Nya, meunan. Untuk tapancéng nyan ngon meunan Teungku. Maka Allah geupeujodoh tanyoe kon saban lagée udeb tanyoe Teungku. Tanyoe peue ata profesi tanyoe. Ci neueu umumnya Allah geupeukawen. Nyan geupeukawen peugawée lé Allah umumnya ngon peugawée geupeukawen, walaupun na saboh-saboh kon, ya kan? Ci neueu peugawée ngon peugawée meukawen. Nyan meunurot nyan, meunurot pancingan meunan na tanyoe. Meunyoe lakoe guru peurumoh bak kantô camat, atau lakoe bak kantô camat peurumoh guru. Dokto ngon dokto meukawen, dokto gigi ngon dokto kandungan meukawen. Nya. Kadang-kadang peurumoh geuh bagian suet igoe gob, di lakoe bagian bongkar meusen gob. Adak meudeh meunoe, di peurumoh geuh jih jurusan sabe-sabe inong, di lakoe bagian suet igoe gob. Tapi kan meudeh balek-balek. Pokok jih nyang seprofesi dokto ngon dokto meureumpok, peugawée ngon peugawée, artis ngon artis meukawen. Nyan artis nyang na di Jakarta sabe-sabe artis. Nyan tanyoe hai tueng lé artis nyan. Ha, meusti awak meunasah sagoe jak jak keudeh, hai tem. Hai tem, meunan pun neutré, kan bah teteh, ku hana peue teh, lôn ka lheueh kujak payah kuwoe lom. Ya, walaupun lagée nyoe, hi, ku ka lheueh kujak dakwah u Jawa ngu, u Jawa. Kali nyoe lôn na undangan u Norwegia, nunggu, tapi hana lôn jak, hai, han sép watée. Barosa lôn tuan woe di Arab, karena transit Singapura, ilakée awaknyan jadwal Singapura, han teumeung lé, payah han sép jadwal. Teungku Imum ka lheueh geujak rumoh lôn, lôn peuleumah kalender, han lé, han sép watée. Sampai watée telepon lé ureuëng, hana meusimalam nunggu, na tanggai 32 nyang na lom. Ha, kan? Ma meunyoe empat i Aceh han sép jadwal, peubuet tajak lingkeue keudeh u luwa, ma. Nyang meunan prinsip lôn. Di Jawa nyan ka lheueh pernah lôn jak. Uroe jih di Bekasi na lôn dakwah, di Klender na lôn dakwah, alèh nyan di Depok na lôn dakwah, alèh nyan di keudeh u Bogor, u Cikupa Bogor, alèh nyan Tangerang, Leuwiliang Bogor, di Tanjung Priok na lôn tuan dakwah. Nyoe kali nyoe barosa jak nyang Teungku Asnawi nyang pat nyang di Jangka keunan, nyang ngon lôn tuan nyoe uroe jih jadwal lôn tuan jok-jok, barosa geuh nyan u Jawa jak. Lôn itelepon hai kujak lé. Sebab di Jawa meunoe ku hék tadakwah. Watée tajak bak jalan, meunyoe sempat macet bak jalan, nyan teudong tanyoe trok 2 jeuem, nyan teudong moto hana meugerak. Nyan meunan watée macet. Jadi meunyoe sakét iek teuh ka keupayah pakai pempoi. Meunyoe di Aceh sakét iek jeuet tapiôh meulasah, na galon, atau na rumoh ureuëng lagée nyan, taplueng ju, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Uma iek sakét that, numpang siat na mon." Geutunyok lé ureuëng, tapi meunyoe Jawa teungku geudong mewah, mungken taplueng lam geudong gob, numpang keuncing sebentar. Hana tupat piôh. Nyang keunan risiko di Jawa, ahli nyan BO ujeuen banjir, cukup bagah banjir di Jawa. Kali lôn, hana tuho treun ié, keu jeuet i Jakarta sabe banjir. Maka awaknyan telepon lé lôn, "Teungku neujak keunoe sigoe, teuh hai kujak ubah." Ya, meunan. Meuhinoe i Aceh karang hai lôn jak lé lôn peugah. Ya. Malah uroe nyoe na teungku-teungku nyang teungku teumasok Teungku Mulyadi, ya. Teungku Mulyadi ka mulai geupeugah dayah ka geuseumeubeuet di gampông. Malah jadwal ka geukurangi geuh nyan lé geuseumeubeuet. Lôn tuan piléh peue program ukeue. Igat nyan ka geupeugah balée, lôn tuan lhée payah mita inong balée, um. Hai musoh jih seumeubeuet cit, bèk salah. Bukan deungoe lé. Meunyoe meunan nyang lôn keumeung peugah, Allah geupeurumpok jodoh artis ngon artis. Meunyoe lakoe jak u blang, peurumoh tukang seumula bak gob. Ureuëng meukat, sabe-sabe meukat geupeukawen lé Tuhan. Ureuëng meukat nyang saban meukat. Meunyoe ureuëng meukat meuh paleng ubeuet ngon ureuëng meukat Honda nyang sadup-sadup itamong péng. Ureuëng meukat ija geumeukawen ngon ureuëng meukat ija atau ureuëng meukat Honda nyang meunan geupeukawen. Sabab hantom taeu meunoe ureuëng meukat meuh geupeukawen lé Allah ngon awak meukat ureuëng phon. Han nyambong. Meusti lakoe tukang ba ureuëng phon nyan meukawen ngon ureuëng inong tukang po ôn bayam. Nyan cocok. Meusti ureuëng meukat kacang geupeukawen lé Allah ngon awak meukat jagong. Aci neutanyong bak ureuëng meukat kacang, na nyang meurumpok peurumoh geuh artis? Hana. Meunan geupeugah. Ureuëng sikula, nyoe kon tahina, kon tahina, tapi jodoh tanyoe, neuwoe teuk neuseumiké keudroe, nyoe dalam peugah. Meunan geupeugah lé Allah, jodoh tanyoe. Meunyoe tanyoe ureuëng beuet, sabe-sabe beuet geupeukawen lé Allah. Ureuëng sikula, sabe-sabe sikula, kareuna hina lam rumoh sikula meuthon-thon, ngon sapat duek, sapat berbagi, watée KKN sama-sama, akhirnya meukawen. Ureuëng beuet kareuna hina lam dayah, geuseumeubeuet jih sabe-sabe geu, meukawen. Jodoh tanyoe geupeugah meunan Tuhan. Meunyoe tanyoe saleh, akhirnya Allah geuintat ureuëng salihah rumoh tanyoe. Maka na sidroe aneuk inong teungku ituléh bak Facebook lam HP. Inoe hata ka kujak lôn keu ka teubayang nem laén. Ka lôn peuleumah contoh, paé tadong pi bak-bak thot. Man peudiom bèk tapinah meunoe ngat tam tadeuem-tadeuem, kadang mumang-mumang teuh. Sidroe aneuk inong bak Facebook ituléh nan bak DP. Peue kan DP apa? Oh, bak layar depan atau depan layar? Oh. Ituléh nan, oh, lé ituléh nama, ituléh alamat, ituléh nan. Bak profil ituléh, sab ituléh. Pekerjaan mencari ridha Allah Subhanahu wa Taala. Status mendambakan seorang suami yang saleha, yang saleh, yang bisa menjadi imam, bisa membimbing ke dunia dan akhirat. Aci neuteumiké siat. Jih peureulée keu lakoe nyang menjadi imam, bisa membimbingnya, bisa membimbingnya, bisa menuntunnya sampai ke akhirat. Ituléh bak Facebook. Lakoe saleh, geukeubah bak Facebook itu, han. Kan hinan teumpat jih. Lakoe saleh geukeubah lé Allah bak dayah. Wanita salihah, ureueng inong nyang salihah, kan bak Facebook geukeubah lé Allah. Wanita salihah geukeubah lé Allah bak dapu droeneuh. Nyoe hai deungoe lé neuéh keudeh bèk lôn jaweueb kon-kon. Igob bak dayah, droeneuh bak dapu. Lakoe saleh meunoe jih. Dikala mugreb ada di meunasah, itu saleh. Di kala Isya, dia pun ada di meunasah, atau subuh, gobnyan na i meulasah. Di kala salat, watée-watée salat, dia berada di rumah Allah. Itu saleh. Bukan di Facebook. Teungoh mugreb, teungoh balah Facebook, peue saleh? Ma geuh. Lakoe saleh mugreb dia di meulasah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Leupie até. Di peurumoh rumoh tingat, lakoe lôn azan, masya Allah. Hana salah lôn, lôn piléh, ya Allah. Meunyoe nyan neubi jodoh lôn, itu harapan lôn, ya Allah. Na yah tuan lam kawan geujeungeuk meulintée kée lakoe. Tingat geududoe keupeue jameun meuhai that kucok jeulamé. Tak meukuteupeu lagée nyan lagak ibang uma nyoe na reuncana meunyoe na raseuki keuneuk pulang jeulamé sideungoe. Hayya 'alal falah. Geudeungoe lé ureuëng peue radio meulasah ipeudeb. Nyan. Aneuk-aneuk muda tampil azan, mak bèk neueu sulong, ka tiep malam bak idong sulong. Nyan ka hana pre malam dum nan tu, meunyoe kupre meupadum malam, ho, lagak lom. Hai pajan cit aneuk embong droe teuka geuh. I kamoe teungku nyang keu keuseumpatan hai. Hai meunyoe bak agama bah beuembong ni keudeh, cit gak. Sebab meunoe peugah Nabi, "At-takaburu 'alal mutakabirin sadaqatun." Teukabo di ateueh teukabo seudeukah. Mai kamoe hai meuseudeukah laén, meuseudeukah nyan dah. Beulagée nyan. Nyoe kan. Aneuk muda, pulan tetroe meulasah taeu-taeu azan. Hayya 'alal falah. Na nyang kheun ka geuwoe lom Bang Irwandi bai. Ipike su pesawat Irwandi. Allahu Akbar, Allah. Nyan bèk an ureuëng i rumoh geuneuk jak u meulasah, nyang ka trok meulasah keu awak. Na nyang ka geudong bak pintoe pageue geudeungoe geupike kujak peue bèk, kujak peue bèk, geugisa keu awak. Itanyong lé ureuëng hana neujak u meulasah, hana peue that takarat. Ipak i meulasah teungoh geutarek nyawöng peue that jampu masalah. Ya, lakoe saleh, lakoe saleh hana geujak u meuseujid, hana meuteumeung jak ka mugreb, ka teulat geuwoe. Tapi di rumoh aktif menjadi imam, nyoe keuh nyang taharap. Rumoh kadang-kadang hana rayeuk teungku, tapi rumoh ubeuet na seumayang lam rumoh cukup mantap. Igob ubé raya rumoh, tapi hana seumayang lam rumoh. Teuh mugreb, TV su, su LCD, su DVD, su hana kateupeue-teupeue, su musik. Itu nyoe rumoh nyang ubé nyoe sagai. Rumoh bantuan pat nyang ka raya that. Kama 2 meter siteungoh kali 3 meter. Lheueh tapeuduek lemari ngon teumpat éh, pintoe hana buka. Payah teubiet rot jeundela teuga geuh. Hana buka pintoe, takeutulak keunoe, keunong lemari, tageusé lemari keudeh, keunong bak éh. Buka jeuet nyang meunoe, meusirong teubiet. Ya kan? Tapi na seumayang nyang cukup mantap. Igob watée mugreb, ileueng ambal lam rumoh. Igob ikeue bak ruangan tamu ileueng ambal. Yum ambal gob. Sijuta tujoh reutôh. Siôn. Sijuta tujoh reutôh. Itu nyang hana meucéh ambal, tabloe plastik itam, 1700 simeter. 6 meter tabloe, leubeh 2 meter. Karena kama 4 meter, leubeh 2 meter, jeuet pageue palang mon ngon WC. Watée mugreb, lakoe ka siap, keunong ija krông, keunong bajée teuluk beulanga, ija krông teuluk kanat. Hana ija ridak, mita ija andok siôn, lhat bak takue. Geukheun bak peurumoh, "Hai ho teuh?" Peurumoh teungoh geutôi seumayang, "Nyoe pat ko?" "Mbak Mon." "Peue tapeugét?" "Teungoh kutôi seumayang." "Bagaih, bagaih, beuh, tajamaah." "Gét." "Ngak le pahala bacut." "Gét, gét neupreh nyan." Beudôh peurumoh sab geutamong laju, geusok silop lom peurumoh, sab geusok silop inan, pluek geutamong geudong likot lakoe, geupakèk teuleukom. Lakoe ka geudong ikeue, sab. Peurumoh teungoh geupakèk teuleukom. Lakoe nyang muphom, lakoe nyang saleh, lakoe nyang bisa membimbing, sab dia akan berputar, sab geukalon ateueh muka peurumoh. Keupeue geu ateueh muka peurumoh? Kadang na ôk iteubiet rak binéh, bateue seumayang. Kadang cara tôm aurat geuikat keunoe bak takue keung-keung ban saboh luwa, bateue seumayang. Itulah tujuan suami nyang saleh. Na nyang watée geu-eu lé lakoe wang geu-eu ateueh muka, di peurumoh geutôb muka-muka. "Alah keupeue geu keunoe malée gok-gok?" Lakoe jeuet keu imum, walau hana jeuet keu imum gampông, tapi bisa menjadi imam di rumah tangga. Nyoe paleng kureueng. Nyoe minimal that dub nan. Meunyoe ka jeuet keu imum gampông, cit ka maksimal that, kan? Bisa menjadi imam di rumah. Peurumoh teurakwi adang, peulom aneuk teuramé adang ku mandum na seumayang. Watée mugreb idong aneuk miet tasuson, aneuk miet laén inong siblah rat mai, nyang agam mubareh saboh Chevrolet. Keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahu Akbar. Peurumoh rakwi, "Allahu Akbar." Aneuk miet cukôp ramé, na nyang ubeuet, na nyang rayeuk, na nyang ka bak dayah, na nyang gohlom ijak bak dayah, na nyang SMP lhée boh, SMA na meudua, na nyang ka kuliah lhée droe. Iteukeubie macam model. Na saboh nyang bak dayah tajam that iteukeubie, "Allahu Akbar." Padahal dalam rukon seumayang lhée geubagi lhée blah, geubagi lhée. Nyoe tapeugah nyoe ka panyang. Nyang peurtama rukon qauli, fi'li, qalbi. Qalbi lam até, niet. Niet nyan payah tapeujatoh di antara Allah dan Akbar bak teukeubie. Allah Akbar, beujatoh niet. Meusti seumayang mugreb, sahaja lôn seumayang peureulée mugreb. Dub nan ka jeuet. Allahu Akbar. Teuma hana takheun lhée rakaat, sabab mugreb hana dua rakaat. Dan hana peuet rakaat, maka hana payah keu rakaat. Sahaja lôn seumayang peureulée Isya, inan beuna kasat, ta'rat dan ta'yin. Kasat tasaja, ta'rat taceukat, peureulée ta'yin tateuntukan watée. Artinya tapeugah sagai, sahaja, nyang sahaja ka ceukat ta'yin, kasat, kasat, sahaja. Ta'rat taceukat peureulée, meunyoe peureulée peugah peureulée. Peureulée sahaja lôn seumayang peureulée, meunyoe peureulée peugah peureulée, meunyoe sunat peugah sunat. Ta'yin tateuntukan watée, meunyoe mugreb peugah mugreb, nyang hanjeuet meunoe jih, sahaja lôn seumayang, nyang hanjeuet. Sabab nyan ragu, meusti geutanyong malaikat, "Peue seumayang?" "Hai mugreb peue seumayang, peue seumayang?" "Oh, kadang ka na seumayang sunat." Nyang keu maka payah, kheun sahaja lôn seumayang peureulée mugreb. Meunyoe mugreb, peugah mugreb. Rakaat adak hana peugah jih. Sahaja lôn seumayang peureulée mugreb, lôn ikot imum, nyoe ikot imum. Allahu Akbar. Antara Allahu Akbar beuhabéh niet. Tapi na ureuëng watée geuteukeubie, "Allahu Akbar." Pajan geuniet, cit teungku seumiké that. Nyan hai teumiké. Nyan na ureuëng teukeubie lagée tajam that-that. Dan na ureuëng modal teukeubie treb that-that. Jadeh han jadeh. Allah, Allah, Allah. Na nyang ka akbar hana jadeh. Allah. Nyan pih kok treb. Na saboh macam ureuëng teukeubie watée geudang geuhayon jaroe. Usalli. Usalli. Lagée ureuëng keuneuk grob lam kolam renang. Usalli. Allahu Akbar. Na saboh macam ureuëng teukeubie aneh lom. Aki wie u likot, aki uneuen ukeue geudang. Nya, geubeuet jaroe. Allahu Akbar, binéh keunoe. Lagée ureuëng top daboh. Nak nyoe, nyoe, nyoe hana mayang lôn peugah. Lôn rata meulasah, lôn seumayang rata meuseujid. Na ureuëng geuseumayang geuteukeubie lagée ureuëng tulak moto seudako. Meunoe hai, geubeuet jaroe, dada, geutulak keu Allahu Akbar dari u likot. Na nyang saboh model gawat lom, geubeuet jaroe cukôp manyang. Watèe lagèe ureueng keuneuk itimbak lé teuntra. Geubeuet watèe Allahu Akbar, ubiyup kata geupeuduek. Watèe geubeuet cukôp manyang, ban geupeuduek jaroe ka bak Sony Ericsson. Maka lôn peugah bunoe, meunyoe lakoe muphom, Allahu Akbar, peurumoh sampai, Allahu Akbar. Aneuk miet likot, Allahu Akbar. Saboh, Allahu Akbar. Saboh na nyang jadi, han jadi, Allah, Allah, Allah. Imubuet lau buet, Allahu Akbar. Setelah selesai salat, Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Siblah rawi. Rupanya dudoe geubaca doa lé lakoe, geukheun amin lé peurumoh, iseuôt amin lé aneuk, seupôt doa laén keuneuk tueng lé Allah. Sambil berselawat, sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Abéh seulaweuet beudôh peurumoh krum bak teuôt lakoe, nyan peurumoh salihah. Bak teuôt lakoe geucom, bak teuôt lakoe geukheun bak lakoe, "Ni, meutu'oh lakoe nyoe empat go. Neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat. Seulama geutanyoe tameurumoh tangga dua, brat that bak tahadapi riak dan gelombang angin topan yang menerpa. Hujan badai, gerimis sudah biasa. Le that rintangan dan halangan yang tahadapi, godaan. Oh, nyoe pat lôn. Seulama 12 thon geutanyoe meurumoh tangga, 12 droe ka aneuk miet." Pakai lé. Nyang ilôn kukhém ka, ka teukhém ku ateueh droe aneuk. Ha, hanjeuet, hanjeuet 12 thon, 12 droe. Na ureueng 40 thon, 50 thon geumeukawen, meusaboh tan aneuk. Nyoe, di gampông nyoe kadang na. Utak treb ka geumeukawen, hana aneuk, ka 15 thon hana aneuk. Itu nyoe 12 thon, 12 droe. Extra jos. Muka kon 12 ka keu kon ni, meusi nam dah peugah hanjeuet. Nam boh ka aneuk miet seulama 30 thon ka tameurumoh tangga, neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat, bang. Kadang lôn le that-that keusalahan lôn bak lôn layani droeneuh. Hana lôn tu'oh seulera droeneuh, sabab droeneuh seulera sigoe-goe sapeue. Watèe lôn peugöt masen neupeugah beutabeue. Neupeumeu'ah lôn, bang. Geugeusuek lé lakoe bak ulèe sampoe bak rueng geukheun lé lakoe, "Meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syeuruga." Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah. Bila maté ureueng inong nyoe meureumpok ridha lakoe, itulah isi, nah, mudah that asoe syeuruga. Inilah yang taharapkan. Jadi, han mungken tareumpok lakoe geutanyoe beulagèe nyan menjadi imam bila geutanyoe ureueng inong hana pernah neujak beuet. Hana mungken. Meunyoe meunan nyang keu lagèe lôn peugah bunoe, coba lihat contoh Abdullah nyoe. Abdullah göt saleh dalam keadaan begitu parah donya watèe nyan. Begitu parah godaan, tapi Abdullah tetap tegar, ék neupeutheun iman, han meucawoe ngon jih. Maka Allah geukirém sidroe dara barô nyang göt, Siti Aminah. Karena Aminah juga demikian, geukirém lakoe nyang göt lé Allah. Karena mereka meureumpok, meureumpok Abdullah ngon Aminah bandua göt, geupeulahé manusia nyang paleng göt lé Allah, lahirlah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad akhirnya lahé lam kawan lagèe nyan cit. Nabi Muhammad nyoe göt, karena gobnyan göt, maka meureumpok ngon ureueng inong göt. Soe ureueng inong göt? Siti Khadijah. Meureumpok ngon Khadijah. Watèe geumeukawen ngon Khadijah, lahé aneuk Fatimah, cukôp göt lom. Fatimah. Fatimah juga demikian menjaga kehormatannya. Geukirém lakoe nyang gét lé Allah, Saidina Ali. Karena meureumpok lakoe Saidina Ali, saleh ngon salehah, lahé aneuk Hasan ngon Husein, hingga seterusnya. Jadi geutanyoe meunan geupeugét lé Allah. Meunyoe tanyoe gét, tamita peurumoh nyang gét, insya Allah geupeulahé keuturonan nyang gét lé Allah. Hana mungken bak ureuëng meukat sabu-sabu peurumoh geuh hana seumayang, geupeulahé ureuëng saleh Tuhan. Hana mungken. Hana mungken bak ayah jih pancuri, ma hana tom geuseumayang, geupeulahé ulama lé Allah. Hana mungken. Walau na cerita dalam kitab saboh, tapi itu nadir. An-nadir kal adam, al-adam la yu'tabar. Tidak mungkin terjadi. Kebanyakan nyang geupeugét lé Allah lagée nyan. Meunyoe gét meureumpok ngon gét, lahé gét. Manok meureumpok ngon manok, teutap lahé aneuk manok, han mungken lahé aneuk kaméng. Kaméng ngon kaméng teutap lahé aneuk kaméng. Tapi meunyoe bui ngon bui, pasti lahé aneuk bui, han mungken lahé aneuk manusia. Amin ya rabbal alamin. Jeuem poh 12, paih waktu Indonesia bagian sagoe. Nyoe bak sagoe paih nyoe. Sebagai penutup, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe tameudoa. Tapi na aliran laén nyang han jeuet meudoa, neubeuet punggong nyak woe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li qarabatina wa li ahli baitina wa li jiranina wa li ahlil quburi minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma sallimna wa sallim qulubana wa sallim tauhidana wa sallim ma'rifatana wa sallim islamana wa sallim amwalana wa sallim ajsadana wa sallim ahli hadzal jamaah ya Allah. Sallim ahli baladil Aceh ya Allah minal qaumidh dhalimin. Sallim ahli baladil Aceh ya Allah minal qaumil munafiqin. Sallim ahli baladil Aceh ya Allah minal qaumil kafirin. Sallim ahli baladil Aceh ya Allah minal qaumil murtaddin. Bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa bi barakati Makkatil Mukarramah, wa bi barakati Madinatil Munawwarah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Noe keuh mantong, leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakée meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.